vai singano, oh kiss but never tell. So we are oil pele, e solo to fa maoni, i nei maolo taso o se io o i leoti. Ai fefesi o loto ne o mao o li oli, te iane wale taulau, fola vale follow oli. Oh down the vai singano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh kiss but never tell. E tinga lava, se ala naoa, o se lave mai, o se lotoa. Ai uale mafai, ele manuel sopa, e tau o solava. Singano, down the river flows, down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh down the Vaisingano, down the river flows, down the Vaisingano, oh kiss but never tell. Singano, oh where my darling goes. Oh down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh kiss but never tell. Oh down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh kiss but never tell. Down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano. Tuale amatanga ya upumau loi mata na e fai mai ele ai se unga o la tamafutanga wa e lo nei leolanga ma ua sui fo I o lo uanganga o nei mau mea na o mana o iai Walelea uma ileala Sila sila maya ia inei mea ua o fai O lalo I foretu uma mau o te tau atu Ua o fo I mai ai Umatu o si o uola Fasia ita I Faitionga Ai mo oe o te le I whaafiti Sa o whai a mea sili sili O te whiwhi lava e toi wha talofa ma wha whenua I ia mau wholo whātu I a te oe
Ile nei fo I tai au le aso to nai. O le aso bua o le masina le nei o ke topa ua tulau ele iai I le fo launga ma le savalinga foi. Ale pa ia mawalunga o le tātou tunuu. Ia malana fo launga. Sa o whaala le lei le atua I lou alofa ma lou wanga le lei. O leo mwhau na tei mai le soifua o lou atunuu. A mai se fo se malosi o le au na nei e vi iai lou alofa. Ia ma le whaamaoni o lou wanga le lei. Ia Samoa, mo mātou tangata I le nei aso fau. O whaapopo lo lātou soifua. Ia, ma se ola fo I ma le malosi. Ia, ma se fo I o mātou wō ma paanga o ainga wō ma masani. Ia, ma se fo I o malo whaalongia. I le nei tai au I se teimi ona whailo fo I le whongatia. Ia, wale whaafonga tāpuai. Ma le sila mai moa le tātou tunu. Fatalo fatu I so se tafa o le lalolangi e maise lama fo I New Zealand wa vea mo tatu a inga lona lua. Ia, bo fea lava o le motu I matu, ia, whaasolo atu I le motu I saute o lo whaafonga pa iai ma tapua I mai le pa ia mawalunga o le tunu. Ia maise lama fo I le aitele I au kilani. A o tatu fea ngai e fo I ma le tau malu du. Ia maise o le whainga palota. Ma whainga whilwhilinga o sailinga tofi o le pule nuu. Ia masui fo I oi tu malo ma le pulenga, whai tu malo I au kilani. Ia, manatu Samoa I le toe au talaina le whau o maneia. Le ngafa o alori I waso o ai Samoa. Ia ona pa ia, mamalu sautua o. O le tafa tolu o le tato vada rofo, a wapa ia mamalu wha le tua. A wā whioi o le langi, ia ma tamasā fo I o le ngāruenga pa ia I whata whaitauranga I whia mautou whaletua. O le sauwha inga fo ia I lātou malolo pensione, malolo manu malo mai le ngāruenga. Sa tala wha uto ai ma tau suasu le ipuwai o le ola. Whatalo whatu, palol soifua mnuia nei tai au whaaftai te talo. Ma wha no manu I le atua, a wāse manuia o Samoa. Ele ngata lu tatu o tunu pele Samoa, ia e whape nā fo I le nei o tunu, ma so se tafo le lalulangi, alo o mawhaio na o atu iai. Ia le au unanga ma le tautua le nei ale siu whongo Samoa, ele amatalia. O anda ngā ruenga e tautua ai I le upu tau longolongo, o mea lo tutupu, mea sa tutupu, o mea sa le ta tau na tutupu, o leo o tutupu. Ia, whatalo whatuai. Pa ia foi mama malu fa malo ta lolo ia e te nande foi o le tatu vanu dofo fa le ngadu ia o sa bola ba ia o le va fa of yo finga ta leve ma foi o na a vele leo fa to va nga fa to li mai ia pa ia ma malu o sa mo e lona papa le ngai e malona pa le solo ia vale tapo inga foi tama mai nga foi matama e masolo songo ia tu mo pule o I tu au malatau a ingele tai ma le wa au fonti o tama le madua tele ia ma to o le whare ula a o le tapua inga fo ia watu ile manua ile whafonga mai tu mua le motu ia ma lolo soifua manuia ta lolo upo o le atunu ile whatu a inga tausi a tu mua mapule ma le usonga a wa o le latu tiuta ma le matafa yo ilea ia a o le tai au nei ia o le nganga whaftai ma le nganga e vivi I atu ma whaafo I le vi inga lo tātou tapa au sili le langi wa tātou wheloa I pu e o manu ia ai le o pu e o mala. O lu mo le nuu ai le o tua o le nuu. La tātou o e tāle pesa le nei. E whaatalo whaapitoa ai ma alo ia fo I le tātou wheloa inga I le nei tai au. Ia a o. Ia o a mai o e male talo le tau le nei tai au wa le o te wawai atu. E whai a si wha le tonu o le talo le tau. Ia ai le a whaina tātou te whiawhia ma whaaftaia le alofa ma le anga leo le atua. A wafo I o le tau I lisi teimi whapea tātou na o tātou e o ngā iai. Ioi, a o le talo le tau e o ngā fo I. Ia moisi fo I mea ola ma mea whetulofi mea umwhapena. O le natura le nā, o ngā ruenga mamana le atua. Ia, o le pese tātou te whatalofa ma whawhiloa I le nei tai au, wa tapena ma I ele si ufonga mātango fie, o le vtelenga ia tuna matia, Junior Vai Lua.
Samoa, ele ngalo lava oi. Talofa lava and warm Pacific greetings. You're listening to the voice of Radio Samoa, 1593 AM here in the city of Auckland. It's 20 after 12. Talofa lava and good morning. It's a brand new, beautiful day, the 1st of October 2022, although it's a bit raining outside. Susu e pele whamalama Pe angalo e whapewhea Ko te teo whatu nei te iwalelea Tama matene Samoa Lo tato whine te iwawea La tanga nuta te mamawhiai Yangi angi a pea le tanga Aola ola wa tupula ngolo ona solo mai Natua wale fa mai vai Nai fa na wi alele ona fa Aveile a ona malelo tu ina iala Masani Tell no, I'm a foul tour. Loto, time silly on the tower. Low, I'm a sea alpha. Iafa, mua. Beang a loa, perfect. Don't you tell Fatunate, you will lea. Come on, I take the Samoa. Lota, Tofinate, you are. Tanga nuta te mamawhiai Yangi angi a pea le tanga wai Whaola ola wa tupula ngolo ona solo mai E maua o le poto pea e matau Avoi matu e umi ai o Le si fonga matango fia le na tuna matia ya Julia Vailua o la malo fa lo alogia le na se teimi o le so male fa moe ile te talaina alo ia o se tasi ona lipine o se tasi le dei o tamali I ua babe tele onda fia ia ile to tele o le tunu le ngata I New Zealand dei ia fa perfo I Samoa Australia ma le lolangi ia na fatunga Mai. A tonu o le COVID-19. Fai se whainga saunga le mu. No fo ile fale ma fai sau rat test. Wa aunga e au fia ai le tino ngangase, tafe o le isu, ma le faa I tinga. Mo nisi whamtalanga, tanga iane I le COVID-19.govt.nz. E tō tele tangata o lo sa ili taavale pe tai, wale mawhai ono o lo tau tongi tongi ala tu taavale tuai, pe ua whaale tonu fo I le suafa.
A o le tala fia ua tele ai ngā Samoa ua fisosone ia i le Car4U. A fio ane i le Car4U i le tolu selau Great South Road i Manurewa matala noa i le ali i pule ia Rick the Man. Wa ai sau piki apu 4-wheel drive po so se to inga ta avane Car4U telefoni o valu selau lua fitu fa iwa o no valu. Welcome to the Coco Samoa. Coco Samoa Youth Show, Saturday from 6 p.m. on Radio Samoa, 1593 AM. Yeah. Luas fulbal le 5 minuti o leo te ai nei ia le tu la fulbal le lua to e fa talo fa tu bale nga fa lalo e fa fonga tapua ia le tu ia nei fo ia stona i timu mo le malu lu lau to wa wonder se ve pesta ta ma le langi le lua ia li i se yuli Al Harrington tu mo va tanga lo matu o le vea tato mafuta le tato por kalambe se ve mo le tano avela stona e tasi al por kalambe ai tuli au pu ele mamalo le atunu umai tafa fi o le lerang ia ono le SFO o le tatou fola tatou te masan yai ile tala no ino nisio tu la fono o mata upu tau fa pula ile fio ile fa fonga le atunu a maise o swinga o tu la fono le taimi ma le malo tele se o mai foi ile pulenga fai tu malo ma me lo tupu Samoa mo tatu tangate i tafa fia o le lalulangi le tano avele dei taiao avamua le tua tau te seipu ia tau mo mori fo i po le taiao a o leo ua tau mai ia le sa o le fitelenga ia tuna i matia Junior Vailua o se tasi o te mali i o lea ua mai tawina le matautia i se tulanga le lei o le anga i mai i luma o lana ta leni o le musika o le whatalanoanga bubua le nai le nei tai au o te whiwhi ai whatalofa foi i le nei te mali i a mese foi ana malo whataloalongia o lea ua to ai tau nuu ma ua to i ai foi le laulau o le si ufongo Samoa ma le tano ava le nei tai au ia tau mafa se ava li tuna i motia Junior Vailua ia va pe fo le ftelenga ia fiu semo stasi fo uso o se wofa pele le telo to sanga o mavai ia o le tasi fo leo fa matu o le musika le o lang sua i le tai au mal fa mo o le la tu watu lava e le sunga tona mati Junior Vailua e fa talofa ba mai le tofa ia wale fa fonga tapua i le tunu i le nei tai au la fio anga o le ova e malanga mai ai ya natu e le tau au tala ina le fau il po ia maulunga wa sa tuala mlo na fals folo ya va per fo i le fio salam le fale valu ya atenda le foi polo pui i ftelenga i mutu ftelai ya a wa fo ia le fa fonga tapua ia le tatu tu i le nei tai au malu foi ya wa sa le buli anga ta lofo lava maloli le soi fu but real nei tai au ya ma fa filo e to fo imbalenga nga fa lolo ia moli fo le nga fa malo le fa mo le ko le ngi kai au savea ia o ke manga ko le a ka ko mai kasi e pe yonga wa mo ko le sa ngo fo le ngi kai au ia o le lo o la fa ka lo fai i kulanga ma walungo o sio kaku ko pele o Samoa ia i o kulanga falupe ia fa pefo i kulanga fa le malo ia fa pefo i feo i o kala lele ka wienga mako fa pe aku savea ia e fa kanofa ia ma fa feilo i le nganga fia vai aku ka pua i fa fonga mo le sila mai mo mai fo i Samoa ngai so se kafa ia mo moni le nganga a fia ia wa mawore ngai lao ia male fiongo ele ali fa sara la me la kasi o fa pengaonga fa soinga ia makapu onga makaua ia i siokaku ko urengi kai mi or fa kalo fa le sa ve ngai kai au malo va dive te lai fa lo foi ia wa mai foi le tofa ia o le da wa ta oto i balai
ia a wā fōi ia le whaafonga tāpua i le tunu ia ai maise le ala whai mai i whanunga lei le nei tai au whaate ia oi a i le kimu ma le malulua e whaalonga mai i musika ia le waku e wha kukunga kāiro wat ala ala pela whai ioi a wau le tala sao le nā tuna mati ia wha pia fōi whatalo whatu lau fitalinga fiu a lor soi fu mo via whaatai wa a vea fōi wha moi o tuna mati junior vailua ua tātou whilo i ei lo fo i tau sanga ma vai se unga Vale, isa vea. Ya, talo fatu le fiona sa vea. Ya, me se fo le fa fonga tapu ai la tunu malo sa fo. So fi monuia sa vea o le o morta vanoa. a lo whaatai No lo aso ta vala e fa tai fo ele. Talenga ya tuna mati ele ua, mo ai se ma ftanga mo ele uso fa pele. Talo sa mo. alo whaatai le tai au le lofo le tua o tātou sila whai ai ia ma whaafonga fo i le tunu po le atonu le aunga au te mo le whaamoi moi tuna mati ua masani ta i le tunu i le swafa junior vailua mana i le la foto pe le nai tu vai saunoa ia ma au mai fo i le aunga au te i le whaamoi moi i le afiafia na nei aina ona tātou toi asiasi i le tāleni o leu te vatu nei o le lona tolu wai le o li pine po CDs fo i alau sunga se iau mai a se i whaalatalata mai i whanua ina ia whaingofio manino malamalama o ana whea a le ale teimi na matai ona e matua i fifia ma popolo le urua i CD wa leu te vava tu ne etai le ta vale tatu le tio mai si fo ia la leo a mase lungo le penga te fai langi ia junior fa mo le vatu o tau langi ia e pe le fa siri se vea ia o le soifuanga ka ko samo Ia. e le mawhainga ka ko ese mai le o langa pese a le se musika i le soifuanga i o le Samoa ia kuia pita palangi whakoala kungai o le e iai la valkalingi langi pese ma fonga fo i pese si o kako kungu mai lava i le pepe inga ua whakoa fo i le e pei o mea mua ia o le ia ua levanga ngau fo i le whaalongolongo i le ikio ma le au makua fo i musika e pinga e la o fionga ma mangisi fo i o kam makua musika ia nga fa Sofia i ala ngonga karosia i le i se aso e le nga kala o le nga ai wa ma fau i so au wala i ko kongo le makeki ma musika o nga sa mga ku fo ia uia o ke sa ma se mea ese o se mea fo ia ele foi le wakafia ese sa ai onga o le whaalau kele ma whaamanga ia kiri ia le musika le ka kusa mo ia ele le wakele inga ua whekau i male kaimi ia ua o mai fo ingia kungo uma ua maua ingai fisosoangi maka i unga pue o inga anga mai ai lo langa i Samoa le ai o kere i whapeanga o i kokongo ngi au whai pesa kere hoi kankau seo makongo hoi ke i rwai mo pese a kua sa vea ka whao le rire aru pese mai ia ai le ai e iei le kaimi o le kua mo le kangaka so o whea lava kau ke anga i wa umanga plan le kua ia le kaimi le mo oi a kongo foi o lo u kau mai kau le musika o se whaasiringa malosi ele ngaka o se whaasiringa malosi i e fo i o whikai kunga i whiau mga luenga ai o le koe whawhangunga mai o le soifuanga o Samoa e peira le musika le wa ui mai e auia e vaku i kupulanga lalova oa ma kupulanga fo i ua ora ma soifua i kongoringia kungu inga ia fesiri o awinga o upo pese ia o ama fuanga ia ma le skaili leo pese fa Samoa ia wa le pese leo le ato le usi siva ia ka maiki ia la hiki malia savea ia o se sao ka au ai o lo fianga ma la ufa afrikai le malo le kungu o le fia whaafofonga. A waa fa pea la vai kusi a koe le fia whaafofonga le kungu.
ia ele ia se me fai sa ve malo whaftai. Ia, da nau whaafonga mai lea tunu o le tangata tōru la vai ona ia pese ia, o le tau ai maa, o le ato a, o le tāwai mai isi whātunga mātunga fie, e o lava ia tau, ese lo fia, ia ima o mau fōile ngang whaftai. A wātate le i whiloa i muambua, sei vanga nā ai ia le konseti a le sunga ia alo lani, ma tama o mateine o le true uso, i nai masina wa tuna i atu po le tolu le wha masina lesa ta whiloa i ai. Mo whapea, o le uso tonu ala le. Le usuina i a pese nei whaafetai ta ua tele. Tuna matia, o afio anga, o siau ainga, o le tamama le tina, o ngafa, o Paolo sili like ma o tatu wo o fea sa tupua e ai le soifua au auna ma le tutua ya ma a o uina i Samoa sa vea o unga kupua e kongo ngu le iskama ngu wa le au va ele se ngu ke le sa iskama ngu wa ya vai ak foi si o mako wa fio anga ile fio kama swafa fa pe foi lo ka ko wa fio anga ia o so ka mama i le awa ia e ronga i ku fo ile le mai o sainga ia o le o so kinga ia o ia fo ronga piko le awa mai vai moso mala mangoko o le pa o loko fanga ia manko fo i o le awa o le savai i koe upolu ia e iei o ku savai ia e le kau whamkalainga le au waa malong so kanga i savai ia e pe o ngunga sa ia ngā maka mai fu i lea o inga i sangako Iosefo i le au waa i lea o ngaka mai kaisa ia sa whapea fu lea avea o ngaka mai kaisa sa vea ia ai ia ngā whaua kua i sangako Iosefo i Alafua i St. Joseph's College. Ia mai alea ia o ngā whaawau o kulole le ke lo sia i momoa. Ia sa ele mga kufo i o le a fia ngā lue mo le kalesia i le kofinga pelepkelo po le whapakele. Ia ngā koe sui fo i ngalma fau o ngala o ke le o iloa le i ka lengi le kaumwhanga. Wā ngā whapeo ke whaiwheau. Ia o ke le pesi ia ai pe o le olanga o inga nga ia ma mai a mai loa ia ma fai poi po aku le kinki whangari ia fo le wala ku kaparo vai sa vea ele o un ma fu o ia ia ma ku ba mai fo ngia ku ia pe on ka ko fero e sa vea va ku fa sit ma lo va ta yo na va fo nga le tu langa o me asili ia na ta u le fa fonga le tu a o se tamai a o se tamai titi mai fea tu lou ia tau langi o le telenga ia tuna matia ia a o ani o na so tanga o ni o na ainga ele tau wha matalaina la sa moe lau wha fonga mai o le aloma le tama whanau mai le fio anga leo wa nai wha fonga tama swafa wha pia fo i salmuli anga mo le lato lua ia te vanga ba vai whane ia a le tama fo i mai loto whanga o le mea fio mai ai le sa wha apito ma le wha pia fo i la inga sa le balas ia ai te nane fo i le pā o ala mangoto ia ma le motu tele i sa la whai sa pe sta sa le aula ia wha pia na fo i pata mea ma maunga ma o le nao le tau whailo la ia a inga o le tamba o leo o tau whafonga mai o le ata o e tā le pese lea o le a ato lea ua whai nei ma meo o learning material resource po lea ia onga a la iti ma onga whatetai a preschool i le mali e tele o upu ia mai se fo i o lo sisiva ne ia tātou whanau usi le whafonga ma le mai moa pia whai o e mai moa mai lunga leo penga ta whai langi tātou YouTube channel whapea fo le tātou Facebook page whatalo whatu ia te utou ia mai se fo i te mamtina matua o lo o lango mau mai le lātou tāpua inga le nei tai ao e sunga ia tuna matia Junior mai lua male a ato Ala ye kayo kala
ia le na wa o foi ma lava i le vale a wa le to tele le tatu tu la combea fa ma ia va i le nga le dingo sa vea nga fa lava mai i le me le ka pu e ku le pesi vai la fui available i lungo o le YouTube mai si bena ai ai le fa mo le au oute i le fiafia na nei tuna mati o junior vai loa Saunoa i le wha moe i le fiafia na nei. Te talalo i ai se tasi o au wha fiafianga le siti. I au wha pena fo i manisi o le auto ngā lulu e wha tasi i le fiafia na nei. O uso fo i le musika ma le taleni o le wha fiafia saunoa ia. Ia, kai sawe mo le avangoa. Ia, o le fiafia ngā ngei. Ia, i le moi kako mai ngei i au kilangi. Ia, o le whamoe o le akakala i le CD longa kolu. Ia, o ngei foi vai kemi, e le o koe whakau CD foi le malo le kongo, ai pau o le aunga o le whamoe inga ia leipo i foi musika ua mai a kapenga mo le ngei keimi. Madi. Ia, pe o le CD longa kolu la leo o mawhai o ngā ausia. Ia, ai o le aunga o le whamoe o le lava kako ke pakipakia le ongo sfulkausanga o le koko kasio sio kako kung sa vea. Madi. O le sile mafua anga o ku o le ku whakasio le whamoe lea. Ia o lea o whiriwhiria mai ai se kasi fo i o koe urukai o le musika. Ia e le whio ngā kolumanga ve misiru kisua. Ia o le kofa ia le apai tio whailua. Le whio ngā le sa langi alo. Ia whape fo le whikalainga ia whiu semo lo o ma whakasia kuiringa ikula o le aso. Ia o ngisi fo i longa o le musika. Ia e le ngaka fo i leo. Ia o lo whakau wa ama masia au tini. Ia wele le mangaku fo i lea. E iei wha moe ngā moleanga i lunga mo le kālengi. Kēling isi o mea whainga luenga. Kēling fo ingisi mea e manga o mia e le fisosangi. Isi la fia fo i savea. E le kaungo fia ngei mea ngei vai kau. Moni. E fai fo o le alofa le kālengi. A o le fia ai o le ainga. Wae. E alu ia sailing fo i me whapenga. Ia o lea le wha moe le poanga ngei. Ia e se furu lima le ulfale. Se furu lima ka la le ulfale sa vea. O lau fo i lea ma lau soangi lea kinga enga o le kālengi. Ia uo mako kangisi ai la o kou soangi. E kasi ai ngai kausanga. Ia e le wharua sa vea. Ka ika fui le masangi le. Se au ka aisi a fui le o e ia malanga milo fuinga la solufu luo o ke topa mo Dunedin. Ia o le asolua sfumale i vai Wellingkonge. Ia ai o lo fufua mo Australia i Melbourne ma Sydney ma Brisbane. Mario. Onga o le kali lava o le molimanga o mai o ngai o kaku kangaka inga ia o akuse whawhiwhianga. Ia e pe o kulanga ngā savea mo le awhiawhianga ngei. Ia ua mai a ka penga ngisi o whawhiwhianga. Ko kere isi le sila mo mwai. O ngei e misia. Ia o le makoa e le kai koa kasi. O le o mai whakasi a ka mai ka penga whakasi whamamoi. Inga ia whamaria inga le mai moa sa mo. Malom, whaftai, o le nāla, ua whafonga le atunu u le ano whale o le whamoe o le telenga ia tuna matia junior vai lua i le fiafia nā nei, ma o le awhaatino le polokalame ma le konseti le nā nei, se i toi whafonga ane me whailo le whangatia? Ia, o le kalapu whawhiawhia o le Paradaiso i Otara, po le Tasilua Valu Perch Road. Ia, e sfulima le ulfale, le a whakau i mara kākou CD, ia, o ma whapea fo ingisi o kākou CD skuai, ia, e laku se kau pau, a wafo i kai ngai o kākou mākua fo i le kere kau au le su elau kilfong, ngar kua i konga pese maa leo ia, ia e whae vai oe, ni sa vea. Le nei, o sila le ifo ia le atunu o le tātou ticket le nā. E se teimi toi whaelo atu, al nā o sauno atu ia tuna matia o le fiafia nā nei, ia, le tā le fitu o te tala ia le whaitatoa, o le ulufale le nā, e nā o le sfuruma le lima tā la, ia, a iei fo ima le tātou, te loa e iei tau maftanga wa, me o le tula whono le nā le City Council, so se teimi lava e whai ai ia ni whaafianga te tele ai a whia ai ma le
ma le ava malosi e te tau o na iai tau maftanga o lono winga. O la e mo le oka, ia mana i nisi fo i tau maftanga whapena, o le sa o lea. Ia, o le a maua ka kousapa e 5 ka la, whapea fo i le oka, ia o le keke pua o umanga ku iai ke unga maka ngofi, sa wea e iai keke pua ira Somalie o umang keu yung maka awang e le kofo iai sa moa le fia. Lo, ia o nisi na o le o whawhiwhia o huso fo i le musika, ia ma ua lawi lua fo i lātou. Ia le o tu mai fo i lātou tau au. Ia e lango sua il wha moe o le fitelenga ara. Tuna matia, Junior vai lua e peuna iai i le sunga a sua. Tolu ma nave misi luki sua. A whafonga mai whatalo whatuso. Ia, ma lo le soi fo maruia tātou whi loa i le fiafia na nei. Le nganta i lea o le fionga le sa. La alo lani le sa. Ia, pia fo ia le uso ia fiu semo, ia o le a whawhiwhia i le pōna nei. O le telenga i le apai jo whailua, ia maisi lava, ia ma le whaili, ia ma le tama fo o le DJ, Dave and the Big Boys Crew, i le palateiso i le fiafia na nei. O le a ta se atua se i o tala noa tu fo i ma, batu fo i se vesili le telenga ia fiu i lau fitalenga tuna mati Junior vai lua. O fiu, o a mai nei le vai tau au te loa, e le ngā le musika, o e fo i se li i whaiaonga, ia ai, o a taimi olo o whaima, matango le ki kala mare piano. Ai sa vea mo le wha sidi o wha fonga fo ile malu la tunu ia, o le Memphis inta u wha taile atua. Ia na tā mafu, tā iasu o mawai, ma tausanga i tele o le musika asa vea. Liela. Pesa tā nuti mea whātasi o le musika, ia a langa ua whaifo isi pisi tu langa ngā luenga peona e saunoa. Ia, o le ae mawana i taimi e waranga o tāle ni a whapeo, e ni te tātou upi o le tala whana le tuspa ia. Liela. E whao ngā ni te uto e ave ese le toa ina, ia albe pitinta ua, le fui whao ngā ina i le lotu, i le kalesia, ia awavi inga si tātou atua, ia ale ki kalamba le piano, ia manisi lava mea, ia lefo ua soani, mai le li whalau tele male, ia ina ia whaasasuru pēr tu langa le tāle ni sa vea, ia esa o ai lau futalainga, po lau saunanga fo. Ia e tamu whai asu le taimi, i ngā luenga, ia le, ai whawhitai o le, mo le taimi e wha lau tele ima wha sulu belta le ni sa vea vai anele wha fonga la tunu. Malo, whawhitai fiu i le nganga fo i wha le uso, ia o le a watuilo tau au o ia o a wale na, ma tātou umo le tōtele. Ia, so soni fo i le wha moe o le tātou uso ia Junior vai lua, ia o tātou a inga, wau me masani o lo wha fonga mai, ia aune i ngalo ia te oe, e tasi ia i o le tātou konseti au kilani nei. Ia o na tāpena lole tu mamau i le whainga malanga. Mo Wellington ia whapena fōi ia isi no whanga o New Zealand nei a o le i tāpena i Australia. O lona wingala, e le ai a sisi ia vanoa e te sila le tātou uso. Ia tuna i matia, Junior Wailua nai lo le fiafia na nei. Ia, o le tala atu le nā ma le nganga whaalalo. Ne te ua yeisi si vanga pa u ia tau. Ia ai, toi la fuat tuna matia. Ia, au maia le saunuanga e ta au iai ia le tātou. Ma tā walunga iai le tātou taladuanga nei tai au. Ia au whaafonga tāpua i fōlu tātou. Tudu, mal whaaloalo. Ia, whaafutai sa vea. Ia nge i ke i lava wa misia ke au le vāng ka ua ngai o ngai au sponsors. Mari. I le afionga i tuala tu sani tanga loa tamsese, ia ma le supokako, whaafutai i lawa fionga i le saoli i le tumai foi o lo tau au, ia ua mawalunga i ma taunu ulwha mai moe, le ngaka foi lea, o le sunga i Toso, ia ma le Toso's Brothers, ma le Whalingsingia, ia whaafutai le lango, whaafutai le whaiuso, whaafutai le tumai o le tau au. Ai siri ai
o le fatal noanga nei o lo o whapena na langolongo ina malosi le chimana i le fionga le alo ali e angal mana taingal mana ia o tamali i o le tanto o tuno o ilonga i pisinisi ia a o le o tu mai le tau au ia o le whaftai sidi le tua o wala o mawhai o na fesoa soania iai i le atina e ngai no taleni o alum tam whanau ia o le hafo iso mātou tau mawhai atu ia o bua pau o se mea wafoa i e leli i e whaonga i le ola e au na mosi o tātou o tunu u i e ala i mea nei o whawhia fianga ia o le hafo isa mātou tala o tau la ulu le nei i aso sa vea e le whafonga mai e le tunu u e poto lava le tautai e se le atu yama e vea fo i le nau inisio taimi ia e whapenao na to ia i le vāma ia e salaia ia vala e matu atu i le whafongaanga ma le titi whaitamo o tātu o tunuu ia e mātou te whamoe atu i le tapua inga mau a sina ma lo Samoa ma i ona tūlanga whalupe ia le ngata foi lea o whioi o le tala le leina i so se whata whaitaulanga mai lava i sea pito i matua se ia pa ia le whanau iti ia iei whaamanu ianga tutusa le atua mo i tātou mai ia manu te le ina whi au mga luenga o le nei aso i si o tātou o tunu pele o Samoa ia whapena foi lau o whionga sa vea ma wapea lau soifua a wale tautua ina o le tātou o tunu ia i o whaiva fo i alo filima ua whapena o na tutofia i o ia fo i pele mau whaale atua ia whapena fo i o na maua pea lau tō whae a wale ia whafo mawhale ia wae o ele si whai a o ngasiri rei o le anga ia a bea fo i ia lau whaasalaunga ma lau tu o lalo e sila fia i Samoa me o lo tupu i le taimi ma le taimi ma lo fo i whauta ia e whamanu i tele le tu e lau o whionga na lo vaftai ia manatu Samoa a ne ye se vai ngai fia fa popo il tele ngai a fiu ia ai tatu tele i tau bavai ia vaftai se vea ia manatu ele tu facilita le ua tele malino le tele ngai atu le matia junior vai lua ia ole o se manatu foi le ia ai la faia mo sui o le mato vaenga ia le yo que atul man lave a misili kisua ya misi vol telengi ale pai jo fai lua ia ma le sunga ya le sala ni yalo ia ma le musika u ma lava ia fa pe fu se fongo sa vea ia ma tu te fa manu atu lo fa mo tunai ia ma le fa mo na lei ia ta visi fa ila o le mai tai na fanua ia ata tu fa mo pe le lofa ma le anga le le tua ia mai se si o tatu tina pa ia e mo ai ia malo manu ia tele fa mo manu ia lofta le sa vea ia a me se foi fa fonta po ela tunu so ifua alo fa tai ile na Samoa wa fa fonga bai wa mai to fo se tala loanga of the life fo ia tunu mati junior va lua vai lua mo le fa mo e le fiafia na nei ia langulangu sua fo ia ima fai mafonga ta moli o le fa fifia ia e te mali ima ma alo mata ma fa na le tunu o le la to fa fifia langulangu sua le fa mo e le fiafia na nei le palateso e alo la sol nei o tu ia tu le palateso se malia tu no mati junior la so fina ngalo o ngani atu ma o wole me fo o fo ai ole aso fina ngalo au mai se ticket se tasi pelua ole a fai la ta longa le aso le nei ina ia ma fai ona fai foi mau me alofa ele mamalu le atunu ia e mo wai se ticket alu fua ia malu ma ave ia lau pa anga ile fiafia na nei ole atusi atu lo swafa ia ona e malanga lemba fai ole me alofa le na ale radio Samoa fa pena foi le li fai concerti le li pese la wi lo Samoa fa tasi e mauso o fa matu o musika ole alang long su ole fa mo na nei ole ta to ma vai se tasi le nei o pese le sunga ia tuna matia a junior vai lua mai lana li pine lona lua ua wha ingoina wha awhitai ia umatua ia walwia li wha moe na nei tātou whainoa i pēr ai wha soifu ia mo le temine
le na usi le whaafonga. Whaaftai matua tuna Matia Junior Wailua. Esa silo la ulo ulea ma Pele la vale autata Pealo mai masina tanga pepa Tau foi atu sota le fia fia Eva ta puni mai agita Se wata ino I fama no yanga Na lua fola fola mai ia Ita So se me au te fia maua E fa atu puina mai ele atua O manuia Mo e mai matua Ia e ava E fa uni ai loa Ole tau tua lelei Ele fa longo longo tinga Ole tau tua no ia E tau tua matavela Ele nau ile aise Ilonga walau lele matua Ele talia sala upu Awa e moni le alofa Se matua wa whawhetai O lonu o whaiva ua whai wa mawhai Le aua ea le polonga Le tautina salua samai Matua wa amalo wa whawhetai Manuia le aua o tali sapai Ole lua o aina Ole au o laina E la awhai lo uvaa Awa o pole alofa Ta amana loni o leanga Ma solfai lo ngongeta O pau o se mea wa mawhaia O te alofa mo o lua Se wata inui whama noianga Na lua fola fola mai ia Ita So se mea o te fia maua E wha atupu ina mai ele atua O manuia Mo e mai matua Ia e ava E wha umi ai no ola Se matua wa whawhetai O lonu o whaiva ua whai wa mawhai Le aua ea le polonga Le tautina salua samai Matua wa amalo wa whawhetai Manuia le aua o tali sapai Talofa Samoa. Wa ule nei o kasu alu. A wale sui ale ngila ura ule kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu. A mo. Radio Samoa. Vevela a.
se tau tai e ana tu si ai o tanima. O se tau tai e ana tu si ai o tanima. Ia le nā whawhiwhianga sufi filoi o le nei fo I a wauri o le aso tona I o le aso mua o le masina o ke topa. Le uso ia Walter, la ulu whatalofa tu Walter, po whea o e whaafonga mai ai fo I le nei tai au, ma lulu sui fo maruia whaafitai fo I mō musika. O lo o mawhai o na tautua I nai ia le tātou o tunuu, ia masiu whafonga mali e pe fo I o na iei le uso. Ia tuna I mati a junior vai lua le nei tai au, ia whapena fo I stasi fo I uso, le fitelenga ia fiu semo, ia ma le whaafiafianga tele le nā, le konseti I le fiafia na nei junior vai lua ia vai atu le swafa tuna I matia ia ma le latou au pepese le na I le palataiso I le fiafia na nei o tara sfulma le lima ta la le tau le ticket tele le tau mafa ia e whakawala kau mafa e fu ia ma le oka ma tulanga whapena ia wa o tula fono le na le city council so se mea e lo te ai ia le tulango le ava malosi ia e tau o na iei fo se tau mawhitanga ia whake ai lo whaasua ava ia o na le leile o le whaafoina o lo sa il fale a ma le saunga le mu toi whatalo whatu I lungo le tātou api o fōlinga lau sunga I le toto ali I polau whio fo le toto ali tofi lau le ao ngā upu tō muli ma lo le soifo maduia o lo maimbo mai nai Perth I Western Australia. Ia, ma le lo fo o le tātou tunu o lo lala mapapa au I Perth I Australia I sifo. Ewa o ina, Australia I sifo, e mo I artelo talpunga, ala ko furi ki alu Australia, e raku e alu Australia I sifo. Tile Ioane, o le totele Siana Cruise, ma I latu umalava oka, e alu le taimi o lau tau swafa. O sunga, yes please, I want a ticket. Talofa sunga, George Kidaseli, o Selenium Sal, talofa lava malo sifu manria, Amelia Fatmoana, N.S. Charles, talofa lava, alolo sifu manria, nei fo I tai au. O le atato wo e tale pese le tuaia me le tia maa. A o sa ili se avandoa e whatalanoa fo I stase fo o te mali I wa masani ai I le tātou tunu. Le fionga muli anga tele shusing ia mole au unanga mole tautua le na ale tātou whale ta vale le Henderson Cars. Whatalo whatu Emmanuel Manu taefu ma alolo se fua manuia le nei fo I tai au le uso ia whainu le lei lau te paa ofe Wong Kinga. I nā I o tara whatalo whatu tātou por kalame o inga kele I aru wā ari. Se I uma lei se I le kuota. Ia ngā whakwa alu la ia lea whatalo whatuai whainu le lei lau te paa ofe Wong Kinga male a inga I o tara. Whatalo whatu fo ia John Mau ma lolo soi fua manuia sua. Ia Darryl Lamoa talo whalava ma lolo soi fua manuia. Ia whapea fo ia Ngalu Mott. O lena to o vau. Tuia Josefa, Regina, Nilson Bell, talo whalava Regina, lolo soi fua manuia. Ia whapea fo ia lau te paa. Ia mai latou Sefana ia. Pānea, talo whalava ma lolo soi fua manuia. Ia whapea fo ia le tamaitai o Miriama Tavita. I latou lungo le tātou api o le YouTube channel, whaasol solo ma whawhaunga, kai maanga ia. Oi, e whaasol solo ma whawhaunga, ia le lei. O isi o te wawai atu ai. O Selenium South mai sekia, ia le makamaka aku, I la kapia mo taa mawai ala. Le live mai, ia, le lei. Pati le la ulu, talo whapo, pati le la ulu, ma rio fo le yaso matulanga re fa le tonu wal tātou tala I le tau ia o le fautuanga fo le na ia te oe fai malia lo sa ona tu fo I lunga o iai ia sao fa tulunga ina va vai tula o fa le tonu talo le tau e le se me o le tau tu ai lava I le salau kilomita le tula e fu le mafau nga I le kala le kau ma le mele le mase se o le wala tau fiofi mamao le ta vale
Awa afa pe te muri lava. So watch your following distance. Le vau o emalista valele luma. Ia wa o le lava kau kukule 100 kilometers an hour. E koe ka ofi aku. Ia la kuloa susu kua le pampa. Le ska vale. Ia ngā ke ia le iwa elu le whanema. Ia le loma le show. Askamo Junior vai lua le fia na. Ne ia Jeff Panga. Isaac Sovala. Ia malafoa I Milo fatalo fatul tatu por Kalambe o mai lie tulua le fauseu talo fa lava palo se fomria tasi seve la wango ia alo lava fa taile mafuta mai pa wale o le beu te mana o ia te o e fai. Press the like button and share it. Press the like button, share it to all our friends and families all around the world. Yeah. On ana ile nai. To te le tangata la tu te sila fia mei o lo tupu I le loto I fale. Mai ala pesele foi mai tātou taladoa. Ile fia ngā buli anga tele Shusenga ma le Henderson Cars ile fia na nei le tia maa. Ia se lalo lagi ia nei whape nei. Tia maa ia maleu sofo ia panga mali yopu whaivanu. Ia ono le wa maua le teimi tala no antoi le fionga muli anga tele Shusenga le pura sili le nao le tato whale tapale le Henderson Cars. Ladies and gentlemen, you know very well every Saturday it's a special time for me and a fionga muli anga tele Shusenga to speak to you directly and explain to you in simple terms of the services that Muli Angatele and the staff render you from Muli Angatele and also the Henderson Cars. So, without any further, with great respect, I say talo for love and welcome to the show, Muli Angatele. It's great to be on once again on Saturday with you, but
first of all, it's the good news that there's plenty of palmu and oka over here, Severe. So anybody's passing by would like to have some, take some home, please come. It's all free. And normally have two big ones, two big pigs, and there's still plenty of it over here. So if you feel hungry in this weather, things like palmu and oka, and of course bananas and other things are here too, and it's all free for anybody to come and have some here. So there, every Saturday we do prepare meals for everybody, and it's good to see so many people coming up and enjoying. Of course, just on the way home they can pick some up. So it's great to see people, lots of people coming there. You know, I'm sorry, I apologize. I didn't bring the bad weather with me, but I think it's kind of a good anyway, so that you know nothing leaks from the top of the roof of any car that that when they come to see you this afternoon. Anyway, I heard that, and just to confirm with that, today that is the Pa'umu and Oka and every other beautiful meal that you're expecting from none other than Muliangatele and the staff today. So come down there, have a look around, have a taste of the Pa'umu as well as the oka or other food that are added over there to make it look more beautiful. Isn't that right, Muliangatele? Yes, absolutely. Yes. And as I said, every Saturday we do prepare some special meal for everybody, and of course, then at least once or twice a month, we do have Paumu in Oka. So please come down. And if you're passing by, and again, we'll have it next Saturday. We'll have something else. But it's always good menu over here for free, Severe. Yes, every Saturday. It's like a little restaurant over here that is serving our community. You know, Muliangatele, you know, as we get close to the summer now, you know, and even the this month is a very special month because it's the Children's White Sunday, not only in Samoa but also some of the congregations are celebrating those. So, you know, what is your best advice to the families to have a reliable vehicle, from the transition of the winter to the summertime, Muliangatele? Yeah, absolutely, Savan, for that, because during this is the time when people plan things for their families and friends to come from Samoa to visit over here in New Zealand, Savan. And that's the time you need something nice to take them around, even a bigger vehicle like the high-age vans, which we have plenty of them available. And it's always nice for everybody to go in one car. And if you're going far away, visiting places, we're going to families and places, then taking them around. So yes, it's a planned thing, because this is the time where the friends and families and they all get together towards Christmas time and New Year's time. And it's nice to make sure you update your vehicle and have everything ready when they come. Absolutely. And you and I've always talked about planning in the past and for the future, moving forward. With the opportunities that could open up in Samoa to have a dealer in Samoa in the future, Muliangatele. Is it still in your blueprint plan? Yes, it does take a bit of time. It was supposed to be open just before the COVID-19 hit it in Severe. We had a place, and it was all going to be opening over there. But we are still, of course, it might take some time because there's so many things to get it ready in terms of the vehicles, the spare parts, and proper services that should be provided back home there. It is in progress. It might take a bit of time, but we'll keep everybody well informed. Ile whaafonga bai le atunua o matalanoa foi ma le fionga le ripula o le tātou whalatavala le Henderson Cars. Olo iei le whaamoe alu lumanai iai se teimi ia o na longa pui li foi leo le atunua. I se tulanga o le ia se whaletavale a le Henderson Cars ia pia. Ia ai o loo tāpena pena pia ia tulanga foi le mole hanga I luma. Ia ma le whaatonu ina foi o le nā whaamoe. Yeah, Muliangatele, your hard-earned money, needs to serve you, and for sure, your good name, your credit name, will be the future of our people here in Auckland and New Zealand, and for the future. Yeah, absolutely, Severe. Yes, it's important that we're trying to make our people understand
the importance of finance, the importance of the investment, the importance of buying good things, the importance of things that can, if you buy something, will it become an asset? Because it's for you, it's for your future, it's for your family. The more you understand these things, the better for you and for your family, because you will save money. It's a saying they say it's not how much you earn, it's what you do with your money is the important part, Xavier. So buying the right things at the right price, at the right finance will help you progress for future, Xavier. And not only that, Mulianga Tele, you as a person who has so much knowledge with the manufacturing and the car industry for so long, and you're able to provide that advice to the person that is seeking help from you, Mulianga Tele. Is that right? That's right. So a lot of people, even today, a lot of people came just to talk about sending vehicles to someone, and they were surprised to see or to talk with me to see the amount of information that I've given to them, and they were surprised to see that so many things are involved, and how they could save money, and how could they also be aware from people who are trying to rip them off in terms of sending the wrong vehicles and not advising them properly, not giving them the breakdowns of the duty, the freight, and the price. So there's lots of things involved in the car industry, and vehicle is something over here in New Zealand which everybody needs. And without the vehicle in Auckland especially, you cannot move around. It's so difficult because of the transport system over here. You need to have a vehicle. So the vehicle is one of the major requirements for people over here in Auckland, and buying vehicles is not as cheap as we think. You end up paying a lot of money for it, and you make sure that you do understand the fine lines, you do understand the finance deals, and of course the payments, the length of time of payments, so that you are not caught by surprise or stuck in the middle, which could afford you or affect you in terms of your hardship that you might not be expecting, Xavier. So we must be prepared for everything in life, especially understanding. And once again, I must say that if people don't understand, you must ask from somebody that you trust to give you the right information so that you can understand better, Xavier. True, right there. Ile whafonga fo le tudu o ba tele no mele fianga le dipule ambulianga tele shusing. Ta wo tele le vatu le fautuanga ya te oe le ye si le fia le iai. Nga fatia le tupe mo le tongi o le peimeni ai le ngata fo lea. Ina ye fa maoni fo wai le fa pe vatu ta vale o le vatu le ambulianga o ko kongi o ngi fa se peimeni awa e te fa ma e fa e tete le tulanga o le fa le anga indo lo wingo o le amfai a wai le tele tātou tupe ai o le ingoa le leimo le tau le lei le tongi e tāla fu le amfai o na ve maluma na i le leimo o e amfai ona e toi no ai le tupe i lea taimi ma lea taimi le lumana. All right, you're open today until what time, Mulianga Tele? Well, we're here till late every day. Xavier will be here till about 5 o'clock, Xavier, or even later than that, about 6 o'clock. So if people are running late, please do give us a call, and we'll definitely wait for you. But come down and look around. There's plenty of cars. We've got very good finance package for everybody. We have lots of Pamu and Oka over here for everybody. And some is coming your way right now, Xavier. Thank you very much. You will be absolutely jumping and heading across for having this home in Oka. So yes, everybody's most welcome. Come down and see us at 197 Drive, Manukau City. And of course, not forget the big promotions we're having, and any brand new Mahindra car you buy, you also get a return ticket to Samoa. And also, Xavier, you know that people that every vehicle that goes out with a cash gift, and we're giving a little bit more extra cash because of the White Sunday too. And of course, if you buy a Mahindra, you'll get an additional return ticket to Samoa on top of that, Xavier. So great deals are happening over here. And if you need any help and information, you're most welcome to come down and see us here at Henderson Cars, Xavier.
All right, that is fantastic. I will continue to promote and bring that message, especially that ticket to some more to our people during the show. But thank you very much. Always a pleasure speaking with you, Muliangatele, and I look forward to chatting with you again, perhaps later on this afternoon once again. But thank you kindly. Have a great afternoon, although it's a very wet afternoon. But please enjoy it with the Pa'umu and the Oka right there. Always a pleasure, sir. Fast. Oh, tell us. Fa Yusuf wa. Lena, le fionga bulianga tele su sing. Ya, male au rangal tutu fo I ale Henderson cars. Ilon no fanga utu. Tasi iva fa. Salau iva sfumbal fa. Cavendish Drive I Marukau. Ya, bal telefonio le la to. Ele togia ole oval salau fitu tasi fitu tasi 0800 711 711 ole ua afatonu le tu la tasi I le tautua mo oil si ufonga sa mo le radio sa mo lima I tolu a moi au kilani mai ale pesele by Victor Mafanu ya on tatou fo I mai lea ya fa afelo ai fo I stasio malo fa lo ngia ile nei oli le sunga ile papali tele lafu peo boy vaya kuya lewa sau Mokwa siki lava sikenge ola ala mai I kongu wa makanga kumule kalapu siva ai po siki ofu ba ayo fa wongo kafe solo kuma el mais kafangu ia uma kule pongange umuska kinge muska take away Sole, oh solo fiesiva, kui mai fole musica. Sole, wa makanga lue vai, benga mawala ska kenye, o seki foi tonight. Susumaila ia, lulu o vai, lulu o rima. Fa saulo kua. Pati popo. Baila, yeah. La leuca calo mai, tacalia coi, sola coco esa guai. Awo que por ese uso, a lucky lo kamangani. El lucky for yao 2 times. Sole, oh solo fiesiva, kui mai fole musica. Sole, wa makanga lue vai, benga mawala ska kenye, o seki foi tonight. Susumaila ia. Lulu o vai, lulu o rima. Fa saulo kua. Pati popo. Ale mawala basta kene. Kasi va bea. Vai lumwe. Se o me for fa pingi ma rana yo so fa for shit kuwa fa ke man lima mi a shikelo kong wona ka o e whafonga le tautua mo o le si whafonga o Samoa, radio Samoa, suli me vitolu a mo i o kilani. Ia, ma save pesta si uli I le nei po I awa uli o le astona I o le asumumua o le masina o katopa, lo afe lua sifumba lua o lewa to ai I le whainga malanga fo I le atunu. Ia, malana fo launga I le nei po I tausanga. Ia le o toi mamau, so e tolu masina tātou tu vai fo I le Krismasi ma le tausanga fo. Ia a o I nei lava ia I New Zealand ma le nopi a iai o le tātou o tunu. Ia ele taumate ua no fo ilo ia sato ia maa. Ma no fo fale fo I finangalo o teimi o whainga filifilinga a le atunu. I tu malo ia e mese fo ile aitele o Aukilani. O lo fina winai ia I le tūlanga o le sailinga o se pule nu ufau o le tu malo ma le aitele o Aukilani. O a uma isi pito du o New Zealand. E pei e fia anga I uma mai lava tangata I Aukilani nei. E ui I le aio ni ngā ruenga. Ma le tumu, whale tonu le tūlanga o whale. Ai sea. Ia,
e pea o le lau mua au kilani nei. O mea tutupu i nei, ale ma whai ona whaatulanga ai, ma whaatita i ei nisi o tu la whono ma whainga fau. Ai tu malo, whapea na fau i le malo tele le palemene. E le ma whai ona ngā i o i sesi lava i tu malo, o le atu New Zealand atoa. E le auli nei, ia le o whaatasi mai, ia le uso vai atu le swafa, whapea fau i taulangi, le sunga le pali tele. Lafu peo, mai e le tau whailo, ia le nei fo i te mali i e tusa malana au o nanga ma le tautua. Le nganta i le tu o le soifua maloloina, ia whapena fo i le tātou le tio. Ma isi lava au o nanga ma tautua o la whaatino i tono tātou community, a sa mo ma le Pasifika, au te fia e whaatalofa ma whaafelo i atu. Ia, natu e li pio na ufa i atu, sunga le pali tele, ia e mese fo i o le tātou le tio ma le ala leo nei. Ale si fonga sa mo talofa le sunga le pali tele. Ma lo se foi lau fionga sa vea vai ane level pa ia o swafa taulangi mo tu tele. Ia fa felo e tu foi de fa fonga tapo e mail tato o tino. Le atu no pele sa mo le foi vaenga ia por kala mel tano ava fa tai mo lo vo no. Manatu o lea lava ai atu lo iaina yaso fo i o lo totoe. O le io o ina tawa whai ia ma tawa lunga lo ma wha muta ia le whai ngā pānota lo i nei. Tātale noa mua lava i lau nofua inga i le paia inga na sei ma vai atu nei. Le te tu la i mai ai. O se tasi ia o sui o le i tu malo le pulenga a whai tu malo i mangele o ta huhu o i malisi vaenga le tono le tau i tu malo. Mangele moto? O na mangele mo o ta huhu. Ia, nā mai le ndea, tolu tau sanga o tona i atu, ia whaatasi e fo i male, ni ngā ruenga sa whaatino, i fo fuanga luaru mamao. Lea sa e se e mai nei le tofi. I sa ua o te lenga fo le le vainga lau tele me sa tupu. Whaaftai atu sa vea, ia, mo le whaafsili, e se le tā uamal mātanga o whirwhisili, mana tua fo i sa vea, e le a dola o tolu tau sanga. Mana tua ina o si tia ia le fionga ia nai foi le neru le avasa. I le palemene. I le palemene tu tonu. Ia o na vanolo la ia lea o le tātou whainga malo, whaitu malo, lea no o tau walo le pālo tala i titi le pai election. Neno malo ai na matanga tau sanga lau o te luatu la au ia. Ia ena al tasil tau sanga ma le afa lea no o tau tua i nei. Lea la o tu e whainga pālo ta tele i le masina le nei. Ia, ai, o te fia e whaero atu fo isa vetu se mle whaafisini. Tele leo antina e sa whapeon fina wina. E le mātou team lenga iai. Toto sanga taruai. Le ftelenga tawanu Nick Becklitz, Harry Tolefoa, Walter Tongia Moore, Christine O'Brien, ia mise foi. O le maunga, Lydia Sosene. Le fwera usi tia ia whenga maro tututonu. Ia, ma le tūlanga e pe ona iai. Makarita kolo lisi lena. Ia, tele atina e whawhatau nuina. Atina e mo le whalelei atili a si le sila i le tele o tātou whaletusi. O omono te whalelei atili. O swimming pools. O tātou paka. Whawhaingo fia mea umalawa e pe ona iai. O lewa tolu newa yaso talu ona tala tātou ala lau papana nai mangele. O se tasio atina i tele lava. Sa whapea ona lotoi mangalu due ai. Le whainga malo whai tu malo ma le tato whainga malo tututonu. O lewa sila ngā i Central Park i nai mangele se vea. O lewa whanga solo. Lau whau, lau toi whau a toa al paka na temile nei. Moni mau mai e lau whaafonga i mangele. I le amataina o le project le na. Ua toi whao popo i nā le tele o me whao ngā e tangata. E nei mātua whata whao i tamaiti. O swingi. O nisi malai ta alo whao popo. O le temile nei. Neua pasi e ina le whainga o le mea le Destination Park. I le David Longy Park. Paka foi le whaasanga melisi tu o le ala i le McDonald e tauranga whatau mangele. Ia, o le Destination Park e le stama i mele titi. O le matuante le lava fo le nati nai. O le wha moe moenga. Ia veo se paka e tau la ima i ta whaonga. A tangata i tō tele. Am fa pen volan fa na fai o isi pitunu le to tele nei so palangi e fai fai tatu i mangele tele yo tatu kalaputa alo la kapi manuka rovers o tatu au soka la kapi uma fa pena o lo lango ma rosi ma fa tupe
el tātou mangele o tāhuru kolpot. O atina e nā, ma le telo nisi atina e sa vea. O lo whapeu, ua mawhai o na whaatonu ina. O nisi o lo whaawa wina pea. Malo whaptai. E ala na o fasili tulanga lea sungal pali tele, laf. Ona, ele whapea e te fau ma le tofi. O leo tau e tau whai mai ia ngā ruenga sa whatino, ma ati nae ina ia silafia e le tunu. O lona winga lai lau whaafonga mai Samoa. Ole ngā ruenga wha wau o tiute lea sa ngā rua i nel sunga le pali tele. Ele o toi tau ana wina la oi le tūlanga lea po o ame whai a o ani folanga le sunga le pali tele mara la tau team lea o lo ngā ruene. Ole me moni lava. O lau pule to e toi wha wau ngā ruenga. I sao no le sunga le vaenga lea lau sunga pali. E oi, moni le sao noanga sa vea. Tele ngā ruenga tu ua. Whaangale upu ngā ruenga tu ua. Ngā ruenga le nā, e mo mia le toi fo'i mai, i leisi tolu tau sanga, e wha wau ma wha mai a inga. O leua pasia le tātou, le rail, a wala train fo'i lea. E anga ima ngere, tasingo atina e tele. Rango nei le anga fia. Ia, e mo mia toi fo'i mai la le team le nei. Inga i toi wha wau tala noanga, ma amata longa action ia proketinga a wale manu ia tatu tangata lau tele. Malo whafonga mai, ma ngele, ma o tahuhu. Na o le lua lava nuu i tono le pulenga le whaitu malo lea olo o se ei nei ia le sunga le pali tele, ia manisi fo i o tatu wa uso matua whafine. O le mea le lei ai. Na o le se e lava lea i le whainga malo le pali mene, malo tele, ia moto se mai nisio i tātou o uso e whaatumu le pule tulau le whaafonga le tunu i le tulanga o le local board. Ta o tātou le noa le mata upule nanga u te whiwhi onoro o loo u se ei nei i le whaalapuputonga o le committee wha Pasifika i whautua ina le local board i au kilani e sifo. I le tā ua pulenga whaitu malone o local boards, awa o i la tau e whaasosoina tupe male paketi o le tu malo. Sauno le vanga le pari. Ioi, sa le lei lava sa vea, te lei o mata upu wha e mo mia ia se leni. No tui whane. Whailo atu. I le paia inga lena whatua umatu nei. Nā mawhai o na tu inatu i le tele o whaalapu potonga. Talo sanga mai tupe. Le selau afe. Whaatino i nei poroketi. Awai o le tasi le nā vaenga tele o nanga le nei, o le pūlenga le nei. Ia, e mawhauno rātou tu inatu ni vaenga tupe. E talo sanga mai le antunu e whaatau nuu i nei ni whaamoe moenga le lei. Dila. Mo le manui o tangata lau tele le ngata fo i lea. Ia, ai mawhaina tu inatu fo i inisio whaalapu potonga. Asosi ta alo. E mawhai o talo sanga mai. I le telo vaenga mo miese i leni. E atia e la tō foi au ta alo. Ma vaenga fo lo atina ina la tō ia. Malo, whaatai tā ua tele, nai whaafonga mai i le tātou utunu. So o se pulenga whaitu mālawa lava po le local board, o lo o iaia le lātou kālena o le funding, e maua mai lea taimi, e le kālena a tō lava le nā o le tausanga. E whailo mai ai e pulenga whaitu mele, i whaalapu putonga tuma oti, whaalapu putonga le community, ia, o le taimi lea ua awano ai le funding lea, e fia le funding lea, o ai anga va ai mene si tau fa ma mal malama fa manino ile tunu vaenga ia a wa ni fa mlianga ai le o ilo ele totele o le tasila le vaenga ta ua sa ve pe o yela u saunoanga e ta ua ila le filifili o tangata fatite inga o tele fatu si tu ai fatite inga tangata pe o manto madila mala malama le tatu ngana awala o mai opportunities ia po avanoia e fengo firma tutto e fo i mai e fa ai loa e kalesia fa tonga o aonga au ta alu ia matawati ana to o lewo matala le avanoa ia au mai atu talsanga awala nga man tu fo ele oni avanoa tu sa loto e fo teme o mai a o uma lava le teme o uma a fa la uma avanoa ia o lai te lese vanga tu pe le me fen fa matu watu tu tangata e o mai mola vano ia nena ona fa pela o sesi foi o sesi ala le nai ta ua te le saunanga pali o le o fa fonga mai le tunu e ma fai o le toi foi atu pali i malana team fa man lamba
i lau e kalesi o lau whaala pepetonga o a onga whapena fo i tūlanga o tālonga ia ma whaala pepetonga tūma o te fo i ma community lava la tau ia mos whate tainga o le au sava vat le walking Samoans fo lele i mangile lava la tau ma o te hu wa uma ona swalo pule ma tuto o tasi ma ta oto ia tūlanga o lau tau maftang ia o la iai ia nai mea na e ma whai e o na apalai e. Se whai lo le whangatia i le tūlanga pari i o le tau team lea o tau so tau au whaatasi mga lua whaatasi i lalo le whaamalu o le leipa e whina wina le whainga palota le la sone. O le taimile ne to fitu manto mana tuo no foa ia mangele mo to fitu no foa ia o le foi lai il taimine o lo ilalo mo le leipa no foa ia fitu o le la to ono no foa lo to nei talu ona siti antu le fionga ia le monga le fionga te fei puli i le whainga malo tututonu ia ele to isa ia la no sui o ngai lalo tu la fono e ma whaina ona vacant le no foa nanga le wala lata le te me whainga palota le walu nei. Ia, o le laua, o le matu to fitu la lea, o le fitalenga ia tawanu, o ile lo ve matu te fono, i te mile nei, o le sunga ia Harry fatu to le foa, makalita kolo o le tonga, wata tungi a mole ni we o Christine O'Brien, o le tamaitai palangi, ia a me se fo ila, o le sui fo la lea lewa, tamo whai nei ina i o matu to e fo i mai tutonu. O le sunga ia Joe Clases Rasmussen, o le Cook Island. Ia ai o lona whalitua, o le tamaitai Samoa, na i sapali ima. O le mātou team la lea, o le tāua o le na whaafsiri maisa vestasi e tiao. La mea la iona tāua le tō wō inga i o kōwhinga winga uma e maue uma leipa no fwoi e fitu. O le tāua e whaingo whina whai unga. Ma dila. A wamana tua la a whapeangi e ingi se ese mai fwoi nwaing whaupoi. O le afitena. Io afitena. Ia ma umi ana whalo. Ma le maua se tas. Ai au le leo le tas le vang whai. O le leipa. Po le ala wale mta upe mai tutongu. Pa wale mea tau whai malilia. Iai o mea ia manuela tunu. Io e loa. Ma le utu malo. Io e. Ma le si vaenga sili o na taua. Ia o le tō tele lava o tātu. Tangata ili whapea whai tu au. Sila ngona o nolo. Iai fol tu la fol pui pui ei tātou lau whasal lau. I mea nei o whainga palota. Ai, o le tō tele lava o tātou tangata. Mese le tu malo lea. O ta huhu lava mamangile. O le no fōsi mā lava leo le lipa la tōu ia. Mai na no tau tino pea ia ma la foi la na fingo fio na fai unga pe a fa pea ele fifi loi ia le to fama le fautanga i suyo le atu lai mai ia si toi fai de fal to fitu na lango le te va ia to ia le text mai fa mo le toi fai lo atu to fitu le ale le entonces lipa io e ele temi sa verse o toi a papa ia le tulanga ele temi nga malo ele suia le national na le a to ele yung foi la le lepa ole ele fa pe foi la wa maria sa noanga e u el tonu ganisi it's a lepa constituency ole tu malo le lepa but ele avele nga ma lo fanga ele foi ele e fina wei male ya tawalistanga tau mai le ba io mai mau te no foi le se matonga luenga faia e ka tauanga inga whainga luenga. A wai, i mani tō fo isa vea, o ngei mea o whainga whiwhiringa, o le misterio. Taola. O le misterio, kaki whakalo whaku ngei leisi ma ata mai whema, a ese tangata e pāruka iai. Ale, o mato tō fitu, o tawa anu Nick Beckledge, o Harry Fatu Tole Foa, o Watatongi Amua, Christine O'Brien, Makarita Kolo, ia o Joe Rasmussen, ia moro u whatau waasa vea? Ia, le nā, le sunga le pali tele, stasi nā o sui, i mana o tau whafonga mai, i isi suwafa o alumatama whanau o Samoa. Ia ma le Pasifika, o lātou whina wina, ia local board seats nā, i to tonu o mangele, whapea fōi o tahuhu. E mawhai ona o siringi ela o sunga le pali tele, i se tūlanga o langolango inai a o whea, lo o tu matilo iai i le tulanga o le sunga e whanana Efeso Collins o le Labour endorsed candidate for the seat of mayor ia ma le tau mawhainga fo e le alo lino mai ave le sunga la Efeso Collins Aftai lava se vea o tuaftai atu a fea tulanga lea i whaafisili ni tai au o
tu ina tu le lango se lau fast food no se lau pasene mo le fionga ya fana na ono ni le tu ai mai tau nei I candidate le I sui tau vale tau fituli mo to fi pule nu ia o te elese se ngana vale sa vea na di ai o foringa mai ole tau fitulinga le I te mine ole va fana na ma Brown Mr. Collins ma Mr. Brown ai fa fonga la ia fisidia ia Brown manga tali tu ina mai e makua e foringa mastanga tele malama I mele tutupu tono o kilani e foringa mai le ai sanga vision e foringa mal tanga tavole le lai fusu sa wea o fisidi la ia tia o te mo misko nga ka va pete te ia au kilani le ka ke ngofo ai fa fonga ia fa nana e feso fa fitai le tua o ngai e tu lou le pa ia suafa ai mongia e la sanga tamatua a o le tapena ina e le tua o e feso vane pa ia suafa fa nana e mau falo toloto o longa sila fia I mata upu tau councils o longa sila fia ia la ina o kilani I leisi mawalunga I leisi tolu tau sanga rumana e ma eu le tomai ua faa upenga ina ia le tua ia le neita mali o le atunu o le ala vuela le o lango ina o te manao I se tangata e te ina le au kilangi le o te nofoi I se isi swinga fo ma le lei atidi mau le lumana someone with a vision ma lo fa tai pali ua e papa I le tulanga lea awa o le vai aso le si vai atu nei o le tala noanga ma le fina ua muli le na the final debate ma le sunga a Wayne Brown ia o matua to ina sa avea fo I mapule nu umumua I isi I lunga ia ai le to tele tangata Pasifika ma to tele ia le whelanu lanua io o tangata I lunga vatu le whaafonga mai le tunu ai le fina wala lea I le whaatawina ese atu o aseta au kilani e le ngata I le wafu o isi ta Transrail Auckland Transport, Public Transport, whapena whai mo le tātou wal, whaatita inga monia o I le tātou mulai waalele, o le tō ainga o le lalolangi ma le whaitito. A o le whaina whaatau ese atu, le la o tali le sunga ia Efeso Collins. E le whaatau se mea, e le ai se aseta, leanga o aseta atangata umai au kilani, e le ai, e le to e whaatau ina ese atu, o whera la oe, e mai I tupe whai ai, ia le lumanai ma le tamau ainga o kilani. Ia ai whaafitai o leo manino ma malama I lau wholasanga le sunga pari. Peo nau whai atu le teimi o sola. Wa lava le whainu mera tangata Samoa ma le Pasifika I lunga nei. La tau te momoli ai so se tama whanau o Samoa ma le Pasifika e tuu I se tūlanga mawalunga ma si ma tuu le maunga peo upui I le whane o Samoa. Le ala la lea. A tātou mawhau mo le lumanai mo Samoa mo le Pasifika I le lumanai. Ia, leo o iei ana tama whanau. Ia, ono o le tātaimi lau sunga pari. Ai toi papa I tasi ai I malau whaala I au ina ia manatua le aso o te tau na whailau whainga palota ma momoli pe lafoloa po le library po whea mea nga I ai. O le mea le na o tau na whai. Mal whaalo lau sunga pari. Whaftai tele lava sa vea. Ia whana nāla vai au toi whia whaopopo antu. Free public transport. Lisi vaenga na lufi nau iai. Atu lai mai a whana na vea matato pule no o le a whemalanga I fua. E whao ngai pasi. O trains. Ferry I au kilani. Ole tasi ngā vaena le mo tato tangata. O lo finga winga foi. I le toi whausio. Nisi whare whao popo. Mo tato I tono au kilani. Ono e le nā malai. Nele tūlanga wa iai. Le whatupula ia. O le whainu mero tātou tangata I tono, a wale lava whale. Tasi le nā vaenga o le awi e wha mamafa ane whionga ia whana nā. Ia, ma o se tasi o vaenga le lei. Tātou te mo mia se te itai o se pule no e mawhai o na so tai ma tangata mātutua. Tangata au talavou, ma le au la iti. Ia, o le fisiri o ai, e le ai asas na whana nā. O le tūlanga tā, o le tala whanoa no sa vea. O le ana maua nei lili poti foi lele ananafi. E whai ase maua lalo te lelo numelo tangata pālota. A le to e tasi vai aso. Whati te ingo mangele. E na o le 5 afe man tupu. Laua pālota mangele. A e 5 sfurfitu afe.
tangata ngo foi mangele i le tumalo le ma ma to mas fuma lu afela li palot tele ia afa pela o le fa fo mal tato wotunu o le tol vai aso tasi e ui o le ma walalo e ma faina tato li liu le tai sa vea madilo e ma fai fuli le maunga io e ma fai o e ma fai va pe fea a fa fo mai tato wotunu o te tolo atu le nganga ma walalo ia pe foi ona fa fonga ia ile tu walalo sa vea ma le to tele la fa sala la le tele o taimi fai la palota fai la par Filipo o ai te filia ai mo le tofi fu pa pule no o la mato le tu walalo o la palota o fa na Efeso Collins so ta io tanto ainga so ta io tanto wo fe tawi tawi le lotu fe sili ai o fai la palota a fai le ai fa tino o le mo aso e o lo ila so lulu savea vai aso fo ia lona winga la fenga tango ko post ai lona winga se longa mo moli o fenga va velo na count lona winga la o le ia aso e tutoi a le atunu we sa mo tato masani se ili malo o tato masani le tau malo o tato masani fo ile mo matua fai tama o fanana Efeso Collins le o tato punenu telefo inisipito no o tato au kilani menusila o lo tau vai tamali isa mo to finga o le counselors manuka wards o lotu fuli me au Filipaina o le mato le talo mangele o le mato to fitu le na mangele mo to o le mato to fitu na tu inantu Nick tawanu Nick Packlet Harry Fatu Tole Foa, Walter Tongia Moore, Christina O'Brien, Makarita Kolo, Joe Rasmussen, Malo Fatau Va, Famule Mole, Palota, Mo Suyo Lipa, Mo Mangele, Mo Oto. Fafta Yatu Tato Watino, Fafta Yatu le Roto Sapa Italio Samato, Titaloatu, Fafta Yatu Roto Lango Mai, Erangona Langa Mawalano Fatau Va. Nei fo ia sa fa per fa filo ia Efeso vai ni so fa na nai mangel to telo ila to mai fa talo fa mai ma fa ilo mai o man fa la tu palota o lo lango mai ile tima le leipa o le mele mo mori tele atu le nga fa tai ia ele o mai le tau longo o na mato o lo la vale nga le tatu wotunu to fili pero o pu fa ya tu palota taluai o te alu tu tonu o ame o te loe manuia tātou tangata, o te lengungu, o te whaeiro atu, o te tau atu, ina i o tō sila fia, whaamanuianga mō tātou tangata. Sa vea, whaamuria i nganga whaftai, i lo fionga, whaftai tele mo le langolango, whaftai fo ia wano, whaauro tu ina mai pēa, whai en tātou whaasoam, whaatalutala noa, ia mta upo a wātātou whainga pānote, e mōlo whina e re tau selu o tu foi, ia pe tau whaavivi atu se i tulou lau tau tua, o loa. O inu mali el kanto o tunu i lanto whaafunganga ia whaafunu mai pē le tua i elan whaunga mana ia wale tau tua opu o le tō whalea e mo moli ai fina ngalo wale whaafunga mai ma le whaamliina le whaafunga anga le tātua tunu molo malosi telefo tute ma whaiva alo ua wala wina lo soifue le tua e manue fo le pulenga ma le tātua o whainga luenga whaaftei tele molo ua wanoa lofa tele atu sa mola tunu pele Manuia fo ila lo atu ile sapati anta e au le lofa o le tua soifua. Alofa tai paul sunga pali tele sa moa i le tu tau na wina lau to fam lau fautanga. Wano fo ilo i le va o fia me ia mai o lo utal tununga. O le tātou tofi fo ile na. Le ngata i le sunga le pali tele ia ma le lato team le ua tāpena mai ilo na au vaa ia mai se te talo i le tua a wāle wha moe o le sunga le whanana Efeso Collins. Sanga iane ai o le taipari, tātou whelo ai pēr, maua lau soifua, maua sofina ngalo a wā Samoa ma le Pasifika, ma tangata lau tele, mana tua ele nao Samoa ma le Pasifika lea, o tangata lau tele uma o le tātou atunuu, a o lea ungani wha pitoa, o lea ua wha ui ui atu i le pa ia maulunga Samoa, ma tangata atu motu o le Pasifika. Ia, tāua lunga le pese lea, manuia lau alwhaiva, lau sunga le pari tele.
malama e tau mai ai lau mai ai ui ilea ta fa atofa ya manuia o la asanga sa utu ile tuli manu mava ai atu Amo Radio Samoa. Dr.
fuluiva Masio unei pau E uli peo se malala O lea ua tutala ua matala tala ua malepe Le so o tanga O lea ua tutala ua matala tala ua malepe Le so o tanga O lea ua tutala ua matala tala ua malepe Le so o tanga O tau su e sau ngaluenga fōu, sauloa i le pau masta, o le e tau sa ili ni tangata tala vouto i malolosi. E ei sau tō mai le whai i la ina o amia, a le ai e le a whaina, e mawhai ona e ao e whai ngaruenga, le leile totongi mai tū la whai ngaruenga. Wala au pe text Jason, i le o lua tasi iwa, lua o lua tasi iwa, lua o. O e whamai, a tonu o le COVID-19, whaise whainga saunga le mu. Nofo i le whale ma whaisa o rat test. O a unga e au whiai le tino ngangase, tawheo le isu, ma le wha i ti ngā. Mō nisi whamtalanga, tanga iane i le covid19.govt.nz. O ta pena sau te whaonga i Samoa. O le tau mea Sina Island Resort o se whale tali malo e tui se motutu tasi to ofi le mō. I le tui mātua upolu i Samoa e te mawai wa ainga matango fio le aloalo, whaapea matahawhanga au le lei, ma leo ne pai. E whesota i le motu ma le pau mātua i se awala tanu, ma e nā o le 5 minuti le mamao mai le taulanga whaatau ua pia. E se lau se fulmaleono potu malo e mawhai ono nofo i potu o saunia mo tangata taito tasi o lungali i whaapea uo maainga. E iei le whale ainga ma le papia o atau matanga whaapea no foanga mo ta alonga ma whaatinonga e whai e le sami. Awaloa e te no whai, ai whaatonu mai loa sa wawanoa i le Taume Sina Island Resort, le whale talimalo numero tasi a Samoa. Fesota i mai le upenga tawhailangi o le Taume Sina Island Resort Samoa.com, le emaili o le info@taumesinaislandresortsamoa.com, be wala au mai i le o no valulima ono tasi o no valulima ono tasi o. Taume Sina Island Resort, where memories are made. O e whaafonga le tautua mo ole si whanga o Samoa, le radio Samoa, sulima i watolu, a mo i au kilani, ma sa vea pesta se Iuli, i le nei fo i a wauli o le astona i sa vea mo le tano awa i te mo wai le sao, o le ua mafuta mai, i a le tō fine i a tala, i a wafo i a se tātou li poti e tu sai, ia ma le au unanga ma le tautua fo i a le tātou whale tā vale, le car for you, katalo whātu tala, i le nei au auli timu ma le malulu, pa lolo soi fu munduia ia te o to fine ia polo fionga fo fatua ia fatalo fatu po ile nei tu la savea ia me se po ile pa fo anga se o tatu atunu o lo fa pe ona maua mai ia le sa pasa longa fo ile nei tu la ia wa mai lo waso ti mo savea ole manga ia o ke ngo fo kong ai o te no le to tele o to ia lo fai fo na nga i fafo ia e tali le pa ia maulungo le atunu o lo afio atu ia mai tono le ofisa e whaatala noa o mai le nai tū ma le tūlangolo ia le talo le tau i le so ia e ui la wana whaale tono le tala le tau le so sa vea tu sa e fo e mal papsili ai o lo o iai o lo o a ngai mai lava ia nisi fo e o le malo la tulu o lo whaapea o na tau sueina pia se sa mo le ainga ia lelei tarusia o iaini kon kala te fou o le asainia i le so po le nei fo i a waule e ui na whale tonu le talo le tau ia sa o lei mana e sisa vea o na o le so o lo whapea o na alwai fo i tasi fo i o master promotion a whapea whamanuia ina la wapalai i le so ia e mawala wafe ta la referral ia o lo le tele fo i o ta vale ia o lo o iei tau i whamalama o wana o le aso lo mawhai o na pa mai se tau mawalalo e o fo i o master piki apu a Toyota Hilux sa 5 wafe ia no mawhai o na pa mai i le tau mawalalo i le pāse puru wono
ia o isi fo ia maso piki apolo i o lo mafai fo ona pa u le tolu sport pitu afe ia o lo mafai lava ona fa pa u o lo pa u mawalalo ia tau ta vale le ngata na o maso SUV i le lima i le fitu no foa ia o lo o pa u mawalalo i le aso i se tau e ngafa tia ona tutongi le vai aso ia po le lua fo i vai aso sa vea ma lo fa tai o la le taimi te puni i tātou i le so ia ta puni ia maso i le tulai ono o le aso ngafua i le aso tonai e ta tala i le tulai iwa ia ta puni fo i la ia i le tulai ono ia o le aso sa le aso atai au e tala maso i le tulai se pulu ia ta puni fo le tulai fa i le afiafi ma lo fa tai e si vaenga i pa u ia te au ale au mail ta telefoni ma le tuatusi le so le ai sa vea ia na fa manatu atu lava le atunu ona o fai ia mato sei o sile so awe se no fuai e mafai ona e vili mai le mato no me vili fua ia pe te su mai fo ile mato lo toa ia fai fo ia le mafai ona e su mai ona o wa fa le tonu tarantau ia e mafai lava ona e apalai mai lunga le mato Facebook page o le ka for you ma lo fa te le lava boltali poti le dei fo ia wauli ele fa bom boy e si ava no le fa fo so ta ya tu ta tu te le tau ma vai ma tau lunga nga le ngol nei aso ai mun wi lava ia nga le ngol fa fe nga yai ia ma la sunga le tu tala ia fa pe fo le malo le fa le fa nga le ia savea na tso manastro tu lava le mato no me vedi fua o Barcelau do lo fitu fai no valu I pete su me le mato e trace o le tolu selau Craig South Road in Manuela ia pete palai mai foi lunga le mato Facebook page o le ka foi you fa tai lava savea mo le mato avanoa tai fa soi fui mo le terminei soi foi ia le na le talonga ma le tu fine ia po le faltua fo ia tala o lo o fai bafonga ta mori o le tātou li pule, le sunga ia Rick the Man, ia o le usofo ia Mani, o le tamai tai o Annie, ia ma le tamai tai o Lili. E fai la sto telo la whinga alwenga sa mo le Car for You, e fai ngofia e ono tau talado ma whiutangai, I se so soani o lo o mana o mia le tātou tunu. O le ua sfuma lima minute o te ele tu lai lua, I le tautua le nei mo oe le se ufongo sa mo le radio sa mo sfuma lima I vatolu a mo i au kilani, to e whaatalo fatu, o le tātou porkalame sa vema le tāno ava. Te mawai le sao. Te mai tai o la foa I Milo, watching from Melbourne, o tui sua I lua. Whaatalo fatu, whamai o lo o mātou mata matatu, mai Ausitalia. Ia, whaatalo fatu le tātou porkalame. Margarita Josie Yanusi, ia ma tasi seve laumano, whaatalo fatu le tātou porkalame, ia whapena fo ia seulata sa velio. We va mulmule asi poloka ngi ia ka la de la poloka. Ta Vito Leo, alo le soifo mdria whaatalo fatu ma lole on saifo I ngā wenga. Lo ofita I tunga iai le pa ia maulunga le tātou tunu ule nei aso I le wha le tonu fo I o le tulangolo iai le talo le tau ia ai ai ale tali tonunga ia o le alofo le tuo malana whasoa o natura leo mea ioe e le aso timu o malulu e mawhanawhana e matua la whasolo atoa ia au I tātou mele ina le alofo maleanga leo le tua tamam tina matua Whatalo fatu ia te oe, e whale fo o tangata mātua ma mauta ngase, ia tālusia. O pa iatu au alofa ma mawhana fo I le tua. E ti ngā ma whaatafa ngase, ia whapea fo I a plusio tō whanga. Ia matoe whafusia ai fo ia le malosi. Whatalo fatu I so se tafa le lalolangi lo mō mai ia tātou whaasalaunga, ma se fo I Australia, talo fatu I Melbourne, talo fatu I Sydney, Queensland, Brisbane, ia whapea fo I lātou o lo I Perth, Western Australia, ia mai lātou o lo I le Tasmania, Hobart I Tasmania, o I lātou o lo o lalama papa au Kalgoorlie, o I nā I Felicity Miller, I Cairns, alo le sai fo manuia ma langi ma ia tau o le telo le tātou tunu o lo lala ma papa au I Hawaii so se stete o le malo tele o Amerika
Whatalo fatu tātou proklame Salt Lake City, Utah. O lewa siri mai tangata nai I Salt Lake City, Utah. Whapea fo I Tacoma, Seattle, Washington. Whapea mole sa vea po o isisi o whata wina le vai ina. O whatu e lafo tu inei le vai. Yo e, vai le nubera le nao le o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa lua fitu. E te wala au mai ai I a te au. Yo, ona whai leo le whiutanga inga. I se teimi o mua pe a whai ua maua o ele tānu mera le nā. Lily Lebreeze, whatalo whatu, Miriam Misa, o whao mo iawa le tonga, ia whapea fo I Eleana Tine, tia, tālu whalava mānau sai whamanuia tā vita lio. Ia mai lātou o lo ilunga le tātou api o le YouTube channel Tuliana Sio, Sunga, ia whapea fo I Selenium Say, George Kineseli, ia ma o istanga ta fo I o te wawai atu ne iai. O tone au waa malo tone, whapea fo I Amelia, Nu'u Sala Ropati, from Anaheim, California. Tala whatu le tātou proklame, malo le sai fo manuia. Ole so, o anafi. Ia, o lea na to tau nu wai ia le whainga malanga le tātou malo, le whionga I Minstar lango le Kāpeneta, sunga lauli le mali atoa, Minstar le nāma le te whono o le tātou vaenga ma le malo, ua tula I le foi, le teimi le nei, le Sāwhalau o Samoa, whātua I le atua Samoa utasi, ia, ma whiloa I le avo le whiloa inga I le asonafi, e matau tia. E matautia I la utilo atu, ia male mai tau atu fo I le tūlanga mātango fie. What a beautiful feeling and a beautiful thing for our people in Queensland and Australia yesterday. Ina o whaatino le avo le whailoa inga. O tau sila la iai, ile ese e senga, ile tau nuu o le whainga malo. Ia, ma le tau nuu fo ionisi. Ia, la atawa ai, ma le wha mamoi o le loto le nganga whaangai tia, ma le nganga fifia, ma le nganga whaafitai. Ile tau whai pati mai o Samoa. Tau whai pati mai o Samoa I Queenslandi. Ia, ma vaenga ese I Brisbane. I lo lato walo ia ma le nganga whaaftai o le taunu mai o le whainga malo. E oina le o fio mai le fionga le tumaitai paramia. On o tau wha sao mai lo na sa mai New York. I le whano tele lea lona fitu sifuru ma le fitu a malo au whaatasi. Lea na sao noa ai ma malele le fionga le tumaitai paramia. E le tulanga tā ua o le matua o vaenga. O le temokalasi malamatua o Samoa I upwhai o malo. E ui na ua tele tausanga o tūlai mai se whainga malo ua lewa tele. Pe ona tūlai mai ele sunga e tūle epa ma le HIPP. Ai na iai le tō wha sa whewhulsa I whina ngalo le atunu. Na mafua ai le nei mea umalawa. Masui ai le whainga malo o filifilia tō fia e tangata Samoa. O le pese le nā e te tau ona manatua e Samoa. Awa ana whapele whingalo I le tua. Se manu e le ai ase vevesi e toi foi mai foi ia le HRPP matule epa. Ini whainu mera pe tolu se fulu mona tupu pe wha se fulu foi. Mona tupu I le na o se toa wha pe to lima pe to ono a le vaenga o le fast. A le ala mena o tōs le sila iai. Na vevesi ei matula I mai le whememe a ima le mautonu I upo whai o malo a o ai se malo le atu. E le whina ngalo I le atua. Ma o le tō whinga foi na whaia e le tō whama le whautanga a tangata Samoa. If God would have wanted, it would have turned out a totally different way. Perhaps only 4 or 5 or 6 seats for the opposition
for whātuatua i le atua Samoa o tasi, and bring back Tuila Epa and the HRPP to govern Samoa for the 41 years, for the next 5 years. But it didn't happen. It didn't happen this way. Ele I tupu. Pēna whapea ale whina ngalo le atua. E toi fo I mai I Tuila Epa ma le Hero PP. Se manu e o mai e whase fulu lima I le na o le ono ni sui. Whasu lima ni fo e malo ai. E le na lau si le fie le tunu. E le ai se mea whapena na tupu. Sa manatu. E matua I suipi whasolo atoa. Aia. Na whaie le tua le wawenga. Le alawa lo pepese ai le tele o le au vale I o lo lato tutu lai mai. E bau tau malie ia. Le alale na o le whawhinga tā tele. O le mata upu. Ona o le mawhai na maua le loto maulalo. E sunga tu le epa whapefo I le Hero PP ma lato langlangoina. Le whaia ina. Ma le to ila lo popo le whainga palota wā tātou te toi fo ia le mele. Mafua anga o mea uma. It was difficult to concede defeat. Simple as it is. Tua whainga tāo na talia ina I le mafua whau ma le loto. Se mea ma tautia whapea. Not even 2 seats. Yoe. Ele na o le tolu pe wha, pe lima, pe ono, pe fitu, pe se fulu. Ni sui e fo I mai o le whatuatua I le atua Samoa. Lele wa tolu se fulu ma le lua. Tolu se fulu ma le lua no foa. O le asanga whai ala I whea wala fisili nai tu lei mai. O le asanga whai lava la I whea. Ia le atulang. Nala fo le nā utou sila I mea sa, wheta lolo I le whainga malo. Amerika, New Zealand, a toa malalo I Wellington Classic. Na whepe iti uma nganga o tangata, ma sau soli Samoa, ina ia wha mamaluina le malo. Ai tau nu umai au kilani. Ea. Arsila, ea. O no tau tā ngofi le whatustusa. Ile tau nu umai o sto ino Tuila Epa. Ma le toa fia I lātou, na o ane I ai. Ale o se malanga foi, whaale malo na fio mai ai. Tā tau na matua I lava, ne whainu mera, e ane lango mo mai e whaafeloa I sto ino. Ia le na, pile tala le na e le na toi foi, I le anganga whaaftai le sisi ngā fua, le o lo whaia nei. I le weekend le nei, ma le whaiunga le vaso le nei I Queenslandi, Brisbane. O le poa na nei, wa mai a le awa, o le whilo inga le aso tofi, malolo I le aso ananafi, le aso, lo alo isi ngā i o inga. Malo, congratulations Queensland and Brisbane. O I lavalo tau komiti whaafoe, ma le te whono, sa maua, masa ua le vā, ia le tūlanga ma ale o lau tau whaasoa. Ia po le ase awala e tu whaatasi ai a nganga ma loto ma fatu o Samoa. Ala leo wa tasi aleanga. Wa tasi moe moe. Ele o se pati whaupwhai. Ele o se vaenga wana o ni tangata. Ele na o se vaenga whaupwhai ale fast po le Hero PP. O Samoa poto le da Samoa. Dea ua ulu whao I a ai mamalai o Queensland. Samoa mai whea ma whea. O le kontinenta tele o Australia. Dea ua ulu whao I ai. Ma awhiwhio I ai. Ma le nganga e tasi. Ia wha mausali ina ma wha tūmawina le nganga wha aftai ma le nganga wha lalo. I whina ngalo o tangata ma le tō wha le atua.
lea na tutofi ai ma whiriwhiria le whainga malo lea. Ia, lea la o whaalonga atu nei. I le Polokalame, o le po ana nei, o le amatua i whaatu mulia se tasi o no whanga. O le a whaatino ai le tau mawhitanga, alo ia, ma le Independence Ball celebration, ma se siva tele, o le awhai. Ia, no whala o e mai mawhau iai. I se toa tele o le whaalapu putonga o tangata o mai e lango le whainga malo, le fast wa tūlai mai nei. Ia manai tangata la iti e whaatau te e ma whaatala tū i le mea lea o le awhai. How do you feel? Doesn't it make you feel out of place and out of space? And how do you feel being left out? Oh my! Say o mai na o mai ta o mai tātou nuti mea watasi. Eoi, o mai, a fia mai, matala mai awa o la whaalonga o tulu naile. Sa noanga le fionga le tite whono le komiti whafoe. Sa moa o e tatala le vai whale. O ai le matai, o ai lava le tabari i ma le whale o polu, tawari mai mo lau awa. Tātou aleanga. Ma tātou nuti mea whatasi, e whaatalia le fio mai le whainga malo. O si i mai lo na whala si ngā tā. Ia, mai a la le poa nane, o na se e lea i sauni ngā lotu, au whai pese e ka le si e lea soa tai au. Ia, o na whapena fo lea, o na moe le toa, ma mai a matawalunga ngā ruenga o lea soa tai au, o ta oto atu i a ao o whaafiongainga tau le langi. Ma le whaalapu putonga o sunga i whaafiongainga, o e kale sia so whaatasi lava la tuuia. Ngafa male whainga lotu o le sauninga whaafitai i le atua. Nua o lia le ono sfultau sanga le tuto tasi o Samoa. O na moe leo le toa le po, malama le tai au le asunga fua. O na alo loa lea, te leo bautino po fele malai leo le anga ine iai. E sisi na e ai, le tanga vai o le saulu tonga o Samoa, i atunu ese. Ia. Ia o na mata leo le au te te. Mai te te leo lunga, i le ngā ioinga o lo whatino. Mātili palu i lava e satani o lātou loto, ma o lātou mafau fau. Ma tala lea satani o la whai ei. Oi! Ea. Lea la sau ko wawa ai haku. Ine mea la ua whai a lea tau te tui whafu. Te tonu mai nisi, o lo o iai fo i o i whalapu tonga ma ngā ioinga o le tuto tasi lo lo whai nei i Queensland ma Brisbane. Nisi sa tutu e te i le whainga malo fo. Ai wōru fia lava lātou i le nganga o le tua. O lātou malanga ma mau mai ai i mai le fia mai le vaenga ma le vaenga o le tunu. E o e tāpua i le leoa. Nyon. Tāpua i le leoa. And be part of it. They wanted to be part of it. Because why? It doesn't happen again. It will never come this way again. Be part of history, Samoa. But don't be part of those who does not want to be for this part of history to happen. Ola ia lea, fesili fo ila na atali imala na. Lona Finipo, lona grandchild, granddaughter. Papa, o whenga ia i mele whatever whasala lau video mo mea fo ina a. Whenga i ngai ai o i le mele na whai. Ia fo ia grandma. Granny. O whasa whaku o ke mi renga whai i le mele ngai o. Ai le if you, oh, we weren't part of it. We weren't invited.
Whamei i wala au lia i lato. A le leo umana sao nol te te whono. A whio mai. O tātou lava e tasi le ngafa lava e tasi o Samoa. Aon whawhola le whala o Samoa malo na ngafa. O tātou lava e tasi. Ni alpangalea. Ua te te ele ulunga o isi Samoa. Ile malo na tofi ma fili ele atua. Ua sile ame leo tano no atua ine. So ia. A aua lava ne i toi whaonga ina le. A fionga pa ia le atua. Mautou alofanga. Alofanga. Ile fionga pa ia le atua. Yo mea umalava la o tala noi le mau le tuspa ia. Alo ile mau, alo ile fionga pa ia le atua. Ua fai le fionga pa ia le atua. Ma alofanga ai momoli mai ei le savali a satani. I upu leanga ma upu matanga. Ma upu tau fai ile malo. Yo o se anga sala sili le na. Ona onga i lo utali tonunga i le whaafonga male si le whanga pa ia le atua i le whaa winga ina se seo lana fionga pa ia male sa vali tō tino tā ua e leo maua le mata upu sili e te tau ona au maia i le whanau le atua aua vea le fionga pa ia le atua ua tusi mai, ua tua iai, ua whaatustusa ai, me leanga uma. Istangata. Whape vale Samoa. Whape leo tilofia. Mai loa mahati le vava ai ma le sila ma le whaalonga o Samoa. I ngutu le vale. E tala noa mai ai, ma pisi mai ai, whaua o le wha vale valera. Nanga o le fionga pa ia le tua le ua whaawinga se, ma whaalili wina se, ina ia whaamali nai le langona o le tangata le tautala iai. Ai lafo la ia lea. Lafo le pua. Tusa e tau le pua i le whaita wina. Lafo le pua i le whaawinga ina. Ise mata upu sili ona se. Ia. Mai o te tonu fo i leo le fina ngalo leo le atua. I le whao ngā ina o lana fionga pa ia ma le mamalu. E wha leanga ina ai nisi o vaenga o lana whanau. Pea whi te tonu tangata ni o lato kerisiano ma ua ami o atua ma ami o tonu ilu mo le atua. Na paua leo le mea tali noi o le atua ma le tuspa ia. Sanga ia ni loa. Matua i tō i whafo le tau whale o le malo tu lau whafonga le tunu. Matua i pena le lei. Ne tō wha ale malo. Mana tau mawhainga. Mo le anga i luma, mase luma na i manuia. Ia pe o le tala no atu le na i le vaenga le na. Ina ia awa ni o tātou toi whao ngā ina se o le whautuanga le nā. Nā whau umana matu le whautuanga le stofi na se i mawai atu nei. I le tūlanga māta ngā tele. E le ngata wa umana whaitawina le tūspa ia. Whātustusa i meo anga sala whao fiufi. Whātusa i le fast, whātusa i le fionga te moitai. Pāre mia whātusa i le whangwhitalai, whātusa i lana fionga i le wha masinu siri. Wha atusa i le kapeneta ma le malo. Wa tula i mai ma le fionga le tite pono le sunga lauli le mali atoa. Wha mai uanga sala ai le wha alialia. Ua ufi i le fiami o tonu. Ai uma. Wha atusa tusa i le to ala whanau ma le wha autama o le ngafa o Samoa. I lana fionga ele uluwai tupu ta whai whao Samoa. Nana fionga i le salamasina, le tuia ana, le tuia atua le ngato ai tele. Yo, nana utoi mamoli e tu whapena e wha manatu i a te oe.
Le onga honga ma le mātanga. O le me whaatustusa i le fionga pa ia le tua, ma le malo watu ai tawa lunga i le mātanga. O le whaatustusa i le fionga i le salamasina, malona ma itanga sa ufiufi po o ai na ma ito ai tu lau sa mo o le upu tō i a te au. Ai se a lava. Ai se a lava wo le ai ai ni alofa. E tu le to o ai tanga ma tepa i le ata. Te whatusa tusa fo i seisi tangata. Po seisi teine, po seisi ta maitai. Po seisi e tele whate i te inga e mawhai o na whai. Ai whatusa lava i le fionga. I le urua i tupu o sa moa ta whai wha. Le fionga i le salamasina. Ia na ua mona u avatu. Taimi wa sola. Male mata ngao ia mea. Ua matua atangia ai ma tilo fia mai loa atu. Le wha a seva loa ina. Malona manatu. O le tangata lea na whaiwea le porokalame ma le wha tustusanga leo le fionga pa ia le atua. I le anga salau fiufi le fast wha si ai ma le anga salau fiufi le fionga le tamai. Tai, tupu tamai, tai. Te whai whao Samoa. I lona maitanga. Nana o te talo tuai. Leo muenga ma ainga te tele o Samoa te tausi. Tau telinga i le alipia. A pea foi le mamalu le no whaato o man whaliwa. Sa tuala ma ainga. Sa pesta le ainga taulangi. Le usonga. Ia tuile ma ape ma le mamalu le whalwhasto o ma le taulangi. O tau sila i ei mea ia. O tau sila ma whaafofonga i ei mea nei. Lewa uma. Tau tino le whalwhasto o ma le taulangi. La tau te lango ina le malo ai ai sisi tama whanau le nuu ma le afio anga ma le tu malo. E maua o fai upu whape nei i le whai ngā malo e maise le to ala whanau le na le wa umana o whai atu le ngafa. Ioi. A pēr tau whapula ina le nafa. Ai au mailawa i luma. E whaari mai ei le meo le whaafia poto. I le ngase o le tamaitai. I le popole sa mo po ai na tupu ai nā mea. Ai o le nganga. Tātou te pui i mea sina. Matala tu o le tātunu. Tātou te le toe lia ina i le ala. Pēpua ina fo i le vao. Mea sina ia e tau fiofi ma mau ma wha pele i ai. Ili tā lai lungo se liti o ma se porokalame i loa tua. Ili meo le wha vasi tele. Ai! Se i wanga nā o stangata le atotoa sona malma lamba le lei. E le tū ma le anga i whanua ma mea sina a Samoa. E le mataitusi e lua o le vi au le ba. Pere o stangata ato toa foi sona Samoa ma sona tamali inga Samoa. O na lalau ia upu i whapea. Na whai leo upu whapea. E le le ala. Nena. O nisi e te i o lau talinga i whalunga. Pula alma fu anga leo na tala no atu whapea sa vea pesta i le mea leo. Ana uomono watua le whateita inga le teipu sola. Sa vea pesta le nei, ta ma le langi le tau whai atu. E matua ma maho i a Salamasina. O le tua ngane matua Salamasina sa sili na wha me melo ma lofo i lona tua fine le pepe lea. O le toi tangata sai i le manawa ma le alo o le tuia ana tuala tamalangi. A wa whelo ana tuu au te le tala noa tua i le matau pulea. Ia ia la ia leo lo vale i leo se me te taurina. Ai pule oi wai te alofanga fo i whape, o la wai a te tau te pule.
Ai ni si mea sisi atonu o te pule ma e tango e wha masofa ma wha ma lepe ma ta lepe le ala. Ai a wole whaia wha pea. Mea tō tino ma mea sina ale nei atonu. I le ngata i lau te e le whainga malo ma le whionga te mai tai paramia. A o lea la wa wha ali fo i lau te e i ngafa mawa lulunga ma. O Samoa ma tau whaali yali lea vaenga. Ona o lea. Ia. Pea no whai atu. Nā no o tau talai. No moli atu ai se le ngona whaano noa. Ai le whatawa. Ngona whaano noa. Ai o te talo i la mutu. O ngafa te tele o tātou ai. Ai maise le fionga. I le urua i tupu ta mai ta i ta whai whao Samoa. Ina ia wha pale pale i lo soifua. Ia lātou mua fo i la le loto wha mangalu. A wae te le iloa. Alo i la mutu pao o no ui ala tui. O ai e whasino ala. Whasino ala i la mutu ma itu ma tā isu o ainga. Ia, wha umatuai le nā vaenga. Ma le nā matau. Lelei. O te whaalunga so o lava. Le tala le polokalambele na le ngari ile mai Sydney le mafuila o tala noa tu whapea. E te tau le Salamofia me ma le whainga malo le fast way nei mo mai e whato ese. E le malo ma tangata anu ma le tua. No mai le whaise whaale lenga ma. Tui la epa ma le Europe B. I la u ma tau ma le vavai. O le ale whaale lenga. O le ale whaale lenga. E whai. O te tonu e lei se whaale lenga e tau whaia ma le sunga e tule epa. O lo le lei me uma. Ma o lo tau ma whai fo i le malo. Ia whaia le mea sili. E o iai. Lona malos. Ai pangale. E tau ma whai atu ale malo. Whai mea le lei ma. Wha toa fi mali e. Ia e atili e le tutu wafi o tangata. E atili e le wha masofa mea o tangata ma le telepe mea. Nā la le lei e mua mai ai. I lea uwha mai o mai wha lei o mua mai wha tu ese mua mai. Talo whai. Tu e tanga i maseu sila sila i upu e whai. O wawai atu. Leo whai mai a uma i a Brisbane lea sunga fua nei. Ona tāpena leo le malo o Samoa. E anga i atu i Meliponi i le aso lulu o le vaso faulo na aso sfulma lua. O le a whaatino ai i a le whaatmoe moe o le sisi ngā fu o fo i Meliponi. E le State of Victoria. Watu fo le whaatmalo ma le whaaftai. Te fono komiti ma auto uma Samoa lo alala ma papa au i Meliponi. Ma le State of Victoria. Wai tō tele auto ma te le State. I lau tō whā ma le whautanga. O auto loto tasi e foi. E whāu au le tō whā le malo. E le whaamna tuina foi o le ono sfuru tau sanga. O le malo tu tō tasi. I le State of Victoria. Ona tā walunga ai lea. E lau mai ta watu i upenga ta whailang. Ele sisi no le fua.
i le stete male laumua i Canberra. I leisi vai aso atu. Mai au tonu wa tala whea ngai fōi. Male tō whā ale komiti male te whono mo i lātou umau sa molo a lalam papa au leanga o Canberra o le laumua. O le laumua o le malo tele o Australia. Ma lo o fio mga lue i nā le konsula. Male komsina. Ia pole ampasa fōi. Te tai o le tātou malo, masui fōi o le malo Samoa. I Canberra i Australia. Ia, talo i le tua, i mo o le malo si lato o le malo, te tai o le tātou malo. Ia, saunga le mū, mauli masau, ma tam sila fai, e pe o la au o le tamaitai. O mea uma e wheta loloa i ai sa mua mo na te tai mo lea tunu ono le wha mui moe lea o loma nei ma. Le lafu a lofa le mana o lotu. Na ia tau nu umana manuia. Ma ia whaia i se lao lao e langi le lei. Ia maua le soifua o tātou te tai. Whapena le soifua o tātou te ngata lo alala ma papa au. I o lātou tiute ma matawhi ioi ua tutofi ai i lea komiti ma lea subcommittee o lea ngāruenga ma lea ngāruenga. Ma ia maua le whai mea loto fia ma le loto malie. Ia maua ai se vi inga o le tātou matai siri le langi. O mea umonei se manu e se ei aitu i le epa. E tumu i aile atunu. Ma ifo i aile atunu. Ma whaaloa loa i ai le whaaloalo le atunu. Ma vi i ai tu le epa i lana te inga. I le wha se furu tau sanga watu na i mele luas frumun tupu tau sanga na vea i ma pale mia. But, ladies and gentlemen, it was never meant to be. Ola uvava ai le namala tilo yai. It was never meant to be. Ma whaia le tae au le atua. O le porkalame foi a le atua na sui. O fuafuanga le atua na sui ei me umane. A wao tātou manatu, mau tātou wala. Ele o ala ia mamanatu ma le finangalo le atua. Ia. Fōlinga mai ai. O te whaafatai ei fōi. Ua tai whaatustusa ia. Ele misiona a Ioane le teu wala. Ia. Na sawa Ioane teu le ala. E fio mai le mesia e lana misiona. Ia ma se ei. Ia, na paula o sa ulang ona ma se vai vainga. Fo ilea e tu sai ma. Ma le vai i mea ua tutupu. Ia ai o le tutalo. Lea o lo pepese i nei. E toi wha manatu mai ai i a te au le launga ale whaife au le whakasa. Na tai i le sauringa o le whailonga ina ma le whamanatuina o le aso pongisa o le charpipi. Aua nei whamanatuina ni aso whapenei le anga e langa ai ma whamanatu ai le tinga. We don't want to celebrate. I mean, in a way, it is so true and straight to the point, to the heart, and it hits home. Why would we want to celebrate something that was so painful and hurtful?
O tau sila se whaatita inga sili o na tā ua fo i. I le mena tulai mai nei le Ground Zero ma le Double Plaza Trading Centers in New York. E le toi whiloa in tangata whaia nisi mea nana oa whatatia le pale o no le anga o a o tātou e le i whiotin tangata le naso e le i mau se soifua e le i ti ngā ato fo i le atu nuu e to tele wa na oni nai tangata la iti wa whaamina tuina lo lato loto mafatia ina ua le tau lau o le wha moe moe ina ia fusia le malosi ma le pawa o le taita inga o se malo ua whaoa mo lato lima o se mea fau lato te le masani ai ua masani I le opo mafusi mau le power. These people have been so used to clinging on and holding on such strength and power politically. Such power that is so powerful. They're not used to it. Yeah. Elei masani ai. Ma wale mwhai foi o na ola e au noa ma le papai atu. E tau mwhai e toi au mai. Ma fofola se mea fole le whengo fie va pela utani. O wha manatu e se tamaititi le aso na se ia e se tamaititi ia le afo. Ia lana polo sana mea talo. Na le tangi au wea ma tangi au sulu solo tangi savali solo ya su elon tinapo ile na le wa vela na polo avela na metalo e toi foi ya ya le na motu nga afana ya va vai foi o le tato proclam se ve ma le tato ava e te mawaile sao e ma se mea tau whaapi o pe alo ai se ata se la au. Ia, e ma moli atu ai, ia le sāpali. Ia, manai le ngona whaatau waa. E na ua toi 5 minute o le tale o le tolu le oso. Mauto tasi asu wau. Whanofo fi mali ai le malulu kele. O le winter. Ia, e se fo i ma le vevesi o le ki munga i le nei fo i au ouli o le astona. I le aso mo mua o ke topa. Lua fe lua sifuru ba le lua. No una we are all, let my fire.
lena le si foka ba tango fia mauto tasi aso wao kalapu le matangi wangi malo si no wato uru fo iti mungo le nei au mauri ile aso mumu o ke topa tau tua lea si fongo Samoa Radio Samoa su lima iwa tolu wa moi au kilani in ua tolu minuto matea le tu lai tolu o le ufata simbai le telenga e fuata le tofa ya tongisia Pio Wilson ma ia foi le dao le lipule o le tatou fale tavale ua whaingoina nei ya o le Omega Cars o le amatanga o mea uma fatalo fatu tongisia ma lolo se fua manuia ya whaafatai fo i mo le teimi o whaavanoa mai whapea au au wa vealu le fale wa kimu le mea ma lolo se fua manuia Para falar, falo foi logo que uma pista. Ya tena ni foi lo sunga sabelo tula imane foi to ainda le tatu sale Radio Samoa. Ya wa foi fa anga Samoa. O fia la mo le tu fa le la langi wa ama wai e fatalo fa Samoa, fatalo fa tongsia. Ya mare pulenga alo mega kansia church to no lo santo no mota to lo lawa. Ya mato fatalo fa tu le sofa ma lo tatu go tua. Ya tena ni foi fatalo fa tu foi. Na whenga renga tofi le tua, so se to vinde lo fatingo, ma fina ngalo lo tatou tapa au le langi. Ia au wā lava lo na fina ngalo, ia malo na malo. Ia fasi sile so tatou le lenga, o lo tatou atua. Pa malo flau ma via Samoa, pa malo ta watai. Ia pa malo ta tua tinu ua sabea. Alo whaaftai fo, e moro teimi o whaavanoa mai. Malo le tau tua, le neiva yaso atoa, i le whaafonga fo, i le atunu, ia maise le tō tele, o te pasi atuloa i luma i nā. O te whaasisi umata tu lava i lo turi manu. Wa o te vava ai i ta vale foi sa tu mumu ai wa ai o le si lua lori. Le si lua lori. Ia o whapela o tala. La no winga la. O tala le leia la le taunu unga o loria. Ai walu i se ainga po se ainga foi ua mai ona se niel kon kalate. Ia ma ua nofo i ruma o le mua whale o le na ainga o le sa o lea. Ya, saulele lava sabea. Ia le tulanga la tauia ona muamua ma le leia na matu tiuina tabale. Lona lua o le tau o matu tau o piki apu. E patustusa le i tau inga ale market. Nane foi. Matu te fua foi tua foi lumara matu ta ua le tau lunga whamalama. Mari. Ia rau whamataranga i le aso me le aso i whasalama wha business. A o tu pole le tau whamalama na whai am tu ngā i le tau o le tāwale. Pe a whapelea i le maua mai le tau ngātua o le tāwale. Ale le tu la asa bea. O le eilo malo. I fwoi se tasi fwoi o tamari. Ia na tionga ia tō filau. Ia wā fwoi na fio mai mantara mai au fwoi whapele tō pine. Ia whape whaluso, ia whape whanatoli. Ia tōm whainga la masita. Vale ala tō tō e tata nonga a sabea. Bari.
Ia, o le tāua le nā, ai fu o tofi lau tet, Wa pa malole se ko mu ele o fio. Ia, talo fa tofi lau, valolo se fu maria. Ya, pa malole se ko mu ele o fio ne. Pa ngalaso. Ia, whaftai mo le taimi, o leo mau atu e alfitelenga tongsia, o le nā wai anga i atu, ia, o whaise whai unga, po le ase ta vale o le ave tua, o le afu le whaingo fio o lua whaitua inga ma le fitelenga ia fuata. Whaftai sa vea, le te vili mai nei o leo o matu taltaki e hoi ma le matu wainga, e mai se hoi talenga ia fuata. O leo o matu mawaltali fia le nei aso. Tai. Ta matu sumai tai au, ia sa le mai lua pe tua maniale nei aso e peita. Ia o leo tali me tamane, ia a wafo i se awala o le nei ainga. Le ala o matu tau le mainga le matu tāwale. Ia la matu le matu tāwale nei. Malo. Ia, o le ala le tu ainga, o le ua filifili. O le tāwale le ave nei o le lua pe skupitu ref 4. Ia, o le tāwale fau lava le tāwale. O le ala o matu, o paia le matu tāwale la matu oma ave nei. Ia, le foi la o ile tanga le referral o le nei asto sa o lo tu lo plantete e fa pu lo le fa ma con o le nei Vale. Ya tomato sio to finele ya malo roma il pezzo pai malo fa famiglia ina lo fidangalo a totori ya fa ma famiglia ina le lotto savea ia paulava se famtalanga o aise o fia mau se tavale o se awala su mai a fio mai nei le o mekaka ia taltala no le tamba ia sia pa sau tala mali pa atal to ina sangi sau tavale po ia ma pa loalo na lo faftai ia mo via tele ia le fa soi no le ta referral nala alu mo oi ia ai vai se foi ia mo le fi al tina mal fa na mal ai nga toa ile fai unga o fai ile rev for le na o ave tua ia ai congratulations ia se toi fa fo ia tu la fa so foi to filau ia fa so foi ia malori fa tai lo fionga la ftelenga tongsia ia mo le tulang fo ua fa mdi nai ia le na ainga ne i pa u se me tau ai a mo ia le ta telefoni ma le ta tu si fa bana tu pe ila tu no ia o le nganga ma fa tai so bea fa tai te lava mo ma to ko avano fa au le ni tu la o le uli i le tu le ne foto e mo le ni la la ia ma tu fo ia la wo te nga pesta ele uma i fa manianga ia lo mo le fi ave mal ta vale tonto sangare ma to ma il ta vale on fitness registration ma le service in ta vale la le tu ai se me po le tasi ia me mun muri ia la tu le sua fo le na fa il ta vale i te tonu le karto wa tore fa ile se ile so lufu mo fa o le Christmas ia o le tole la fa ile o le tole piko sili nga ke le tonga iso se toa lava me te tonu tau o ta vale ia te lela le tupere la ka pe nai tom sia ma le pulenga ala mega kans e fa tino le nei toa tele na wauna ia failonga e ko ma le lus pulmon tu failonga la ta pena ilo mega kans bo le nei fa mo sa be tu sala tele te na wauli tu pe la fa alu le nei toa la toia a fa to fa ilo atu umanta to failonga ma le toto amount ile fa unga o kitopa ale polomisi la wa ia tom sia la toi wa pule lava tom sia a foi pasa longa fa business ia le mega kas ia i lava la fa ko mara fa so wa fa longa ala fa tino le tato fa mo le pa ko le loto le li to lu male manuia malo ai le la ba la sunga pesta mo lo mato no fa au le tu la le uli yesu mai mata mai au i le lu se la ke be drive i manuka lu se la ke be drive i manuka ia ale tu foi lo monta e me fa yana i bi mai le telefoni ia ini pisiri metal finance ile o iva lua fitu lima valu tasilua o iva lua fitu lima valu tasilua ia ai foi se situlanga te fia fa so mai ai su mai mantala mai au fa stai ki
ia le wala me fole la ke fori pe dai o lo tasi fapituono lima fantasi o lo tasi fapituono lima fantasi ia manu kele le weekend Samoa ma wo so fina ngalo se sabea ia wala ba ko ino ta to tunu papa ni kele le to yo faivo le nei aso ia fato pampa so i puet le uso alo fa tai fa so i fu ia manu sa pati la so ta manga wenga le vas fo fa tele lava ia so i fu lo ia le la o le telenga ia tungsia Pio Wilson o le lipulo o tātou whale ta wale le la le Omega Cars e te maua i le tuatu si lua se lau Cavendish Drive ia pol val au fo i le lātou telefoni le na o le lua fitu lima valu tasi lua po le o lua tasi fa fitu ono lima fa tasi mana ia le nai mo wai fo i se avanoa o le autu wawa tinganga no to ulu ti munga ia mangi fo le sabili ia ma lolo wa fo i o le talo le tau aele o mawhai ai o na tau fia le mamalu le tunu o lo anga i atu i o i le Omega Cars a talo fatu ia Selenium Sei alo se fua o melu si paia tone au waa ia fa pe fo i George Kinniselli talo falava alo se fu mia o le telinga o ku la tu la le ota talo falava o tau mai le lei Ioannes o Kimi talo fa malo se fu mia ia fa pe fo i o Feira fele utuone malo se fu mia o ai tine lea Angel Nathaniel talo fa Angel alo se fu mia talo fatu le tatou fale loa i Kalestete le numero sfuma le fa hun hei McCarthy Street i hun hei i Kalestete sunga sua fa yoso mal faltu ya fina ya male au finga luenga ato la val tatou fale ta vale o le tatou fale loa le na le tautua Samoa ia malo se fumria fa pe fo tato wala leo su fongo Samoa i Kalestete o lo tautuai le sunga tulua ia fa pe fo i le sunga ya Alex Fido momoti tufunga fa malo mo la to fo ina luenga o le sunga ya Coronito ia fa pe fo i le uso ya Rex Levi ia mo le tamai ta i Shea fa talo fa tu tato por klame fa talo fa bito fo i le fionga swafa le malu faiva ma le fletua ya mesepa ma le nofalo ma le aingali i Kalestete lava fa moe manduia o lua le singa se o lo o fiai ia ma ta au i le malulu o la ina ia mafana fa talo fa bitoa fo i la fiong patele Paulo taupau ia male malo le kalesi Kalestete ma lo le ngalulu o no le tua ma lona finngalo ia ma se fo i le fionga ia tangaloa su anua tangaloa stasi fo i o te mali sa avea ma fa masino sini o le fa masino fnua mswafa i Samoa ma lo retire mai ma ua alua tuloa ma ua nofoloa ile aitelo Keriso i Kalestete atalo fatu ma lo se fo mnuia tangaloa su anua aftai le mafuta mai i le aunanga ma le tautua i le so. O le sunga ya tō tive en sa ili ai la mustele. Talo falava malo sa i fua mnuia. Mole e le i fai ile i o le te mi fai kakau loko fo le o le tātou tau loto ta maiti. Se iai se teimi ia ona fai lo atu lea. Ai ioi, o e malolo po e lunga foi o le ala tele, o e tilo mai. I o tau sila iai, i le vai o lo moa i nei le malosi. Ia le malosi whalu kakau. Ai o malosi nane ke whai upusae mai palau vale. Nā tua i o ua lofa i tangata na au maisi o tango e whainu whaalelei. I le vai o le vai e moa i le malosi. Au ngā tele mo le toto mawalunga, au ngā mo ngase o le fatu, ia
o le vai ua lewa ta pena la ingo sa vea malona a wai ngai sa mo leo tau nu mai telo tau sanga o mawai leo tau nu mai o tau sila atu lale ua ave foi ma le tātou wano i tutuila o leo ua lewa na alu le tātou wano i Amerika alu i Alaska, Canada o tau sila la i le ia maso se mei New Zealand nei ia langa o lewa na mua i malai ia le vai le ainga le nei lo nisi ale teleo o vai o iai ia na alu le teleo vai pepe o lea la vai o la le vai ale ainga nei aisea langa ua moli mau ma le wha maoni i le alofo le atua lo va lua ma le vai lea no mau ele manos ngas le fatu to e wha ale lia ia le tūlanga o le tōtonga lea o le ate ia male fatungao le leitele mo le ngasi o le diabetes ia po le suka ia mese lava fo i la le ngungu ia mo le arthritis kama vei ua e kau le mawhai e oa i le angi o le makangi po le pipi ia ku se lau i e fo i le i au tuli po o tapu lima po o lalo so se so onga ia ma meo musele ti ngā le ngau ngā tua o tau au o lalo i fo au angara au e alanga masanga ki ngā whapenga o le kele o le kaeli maolo le lei au ia wakari ye mai fo i le au ia le nala o lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu o lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu tango e wha mau whale lei le tanu mera wā e alua e vili me kia o foi le stangata pe ke whaali i e tia uma upolo kalame ma utala e whai atu ai ke whalongo kulo e kauoki e vili mabai hai ia lea ngai kai sa ve mang kalanga ngai fe mai ai sidile vili e kofi olo e leo sa wola o leo la le tua ai o lea ngā o mea ua tā pena e le ainga o sa vea e matu e toe popo le le eilo soifua o lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu stasi leo no fuanga te anga e leo ua whātau sanga le tātou whale loa le nā ia ua lawi loa i fōi e tangata le tūlanga anga ia i le mauta o le whionga i le saoli i e po le li fōi o ainga tuala tau wā tino tau pa u ia ma le whaletua i a peka ia ma le tamau Tino Junior ma le ainga li Sfultolu, Lappington Road. I nā i Otara. Sfultolu, Lappington Road. Ai sau vai. Au e te whata mala. Alale tau o lo soifua malolo ina. It will never compare to the cost of your life. O lo tasi lua iwa whawhitu iwa lua fitu. Le si a kankanga e loko vale e kia uma kau e maa ma whai upsa mai. Ka kia ngā mea, a se waksa wai ke ingo e moelo ma losi ma leilo ma whawhau ma upu e kaukalai, wolo. O lo tas lua iwa whawhitu iwa lua fitu, a ngā iana ile maunta i funga ina o le whionga. Ia tuala, tau wā, tino, tau pa u, ma le whaletue a peka. Numero 13, Lappington Road, Otara. Ea, o le si o tātou whaloloa, le fua tolu sanga tanu na ele tātou whaloloa le nai manu rewa, ele tua fine i a nive malia. Ea, ma le usofo i a Iosia, le tamaita i a Mareta Sawanga, luas fulmane lua, Templeton Place, number 22, i nai Glendon manu rewa. Ea, atu fuan wha malon whafta i a tātou whaloloa, ia no tu langa o ngā luenga le leo lo mwhai, ia no whasoi nā tuai, ia le tātou vai i le lau tele o le atunuu, o lo o lātou fia maua le whaso swane, o mwā lo lātou soifua ma lo loina. Ia, o le tātou whale loa, nai West Auckland and nai Wasifi, o le whale loa le nā si uta ua tua le aso, sa so le vaso lea, le na foi o la momoli mai se sa vali em foi ona fa la vilo atuai ona o sui le no fanga ile tatu fa le lo le na alfa le tu fa ni mo le so fa sau Alice's Fashion
Polynesian fashion, o tau sisila mai, o ngā ruenga na, e whai loa tule no whanga ia. Mea roi fui whakau iso la e lelei na. O voi o le teu, io ma ia lelei o la e whai po whia lava talu. E te aluanga i ai, ia, o ina, ia, o se no whanga lelei ma le tāua. O fo inge e o foi o se o fo lai o fo sis kangaka. Tua o sa ili lau material ta o ye male tu ai nga si keiri ke mga oi. Ia ona sui fa le leile ma ta pena fa le ele tu fine fa ni mo male so fa sau ia male no fa lo male ngali male o finga wenga. Alice's fashion la fa ilo atu la tu atusi i Great North Road ele mamawa me belena ye mumbo a o te fia mautinoa. Ia le numera ole tuatus. Ia, ona mai atuai la ia le na vaenga a ia silasila ma tanga i lei olu atasi lua iwa wha. Fitu, iwa, lua, fitu. Whatalo whatu. I le tau wha ia le au ma le whaletua ia whapefo. Oi ma le tausi ia whapefo le no whaalo ma la ingali i nai Trevola i Mount Ruskell. Ma lo le soifumuria. Le te mamatua i lau fionga leota. Tacoma, Seattle, Washington. Ia, ma le whaletua, po le tinafo, le ainga sau malai, ma le no whaalo i Amerika. A pia fo le te ma, ia, Yeti sao, ma le whaletua a Lilieni, San Diego. Patalo fo le tātou wala leo, le sunga ia tula epa, a whaafitai lio, a sua, i na, ia ma le rei ala leo fo i o le tai au fau, sua fuaina, a pea foi ia leu so ia kelo, le aitu matua lava ia petelo, ia paliftelenga fo ia tāwau marii, ia asuau, ia maleu so ia sangale, wha manu, manu whaitete, whatalwhatu, tau au whingalwenga i Long Beach, California, le sunga i le whaife au, la uso ia Reverend Fayumu, Pastor Fayumu, ma le whaletua, ia, ma rautou fui au nanga, siufonga o le, o nei mātai au, today and tomorrow in Melaponi, alo le siufonga. O le asoan nafi, ta whailonga i nai, le tolu sifuru ma le tolu tausanga. Talu o na whaavaina, le siufonga o Samoa, le Radio Polynesia, K-Magic 98.1 FM. I le tausanga a whaifu salau valu sifu ma le valu. O le tolu sifu ma le tolu tausanga le nā. Ia, mo le sila fia e le atunu. O le amatalia o lea ngā luenga. E le ngangana wha Peritania. Sa le whaingo fia no na whatinuina. O le au whai o tangata whai ngā luenga na amatalia aile ngā luenga. K-Magic 98.1 98.8 Malaysia la leo, Malaysia la leo. E le whaingo fia. Au whaingo le au whai ngā luenga na amatai to alua. Na o le fionga maliftelenga mapsua Rudolph Kyle. O le li pule ma le whaatonu sili o lea la leo. Ia, ma le tamai titi e ngoa ia savea Al Harrington tu manu vau la vea. Na le toa lua le au whaingaluenga. A ona nafi, na wha mawina ai. Le lima o isi ala leo na whanau mai le to ala whanau. Wha au tamai le leitio lea. Lea nā matalia, e nao le toa lua tangata whaingalua. Le ua whai ilangi le whaulaunga le sungai. Ia mapsua, Rudolph Kyle, ua le mālia i o le amatanga o lea ngā luenga. I le tele o tau sanga o watuana i atu. I le nao le toa lua o le au whaingaluenga. A o le fasili mai o le toi ina i a tau. Po le a se platform, le wingol platform, o le a se fola, o le a se tulanga o se awivi,
po se ana vatau ma te whaongaina. Ina ia mawhai o na tau vā male ala leo numero tasi Samoa o le 2AP. O le lua api I mulinu. O le leiti o mua lava la leo le K-Magic, le KWS FM I le valu. O le ala leo mua lea o le FM frequency. Lea ia masisi ala leo. Na o le AM I mulinu le 2AP male FM lea mapsua. Ia, o le mga aluenga whaito lua le nā masito ina le amatalia o le ngā aluenga. Iuta le maunga fia moe. Ma le tele o ia tausanga, ma ia fo I taimi. Ma te mo moe ai a iuta ia fia malu. Awa fo I tā loa le whā po le liba, ua pua oa atoa, e peo le te nofo I New Zealand, ai ua matua I malu lu vawa. Ai tau tala fo I pia la tau lo le sau le asu fo I lele. Sau le smoke I lo ngutu o le puao fo I le ono o le malulu o le mawalunga tele because of height above sea level. Ia le na o le ngā luenga le nā sa whatino mai le nā vai tau. Ono utali e tulo le toina le ale fola le te mana oai. Te mai e tau. O te mana oi pese fau ia mai Amerika. Pese palangi matulanga whapena. No whatu lea, mana ia. I lo umafau fau. Ta tia lo le ngangana Samoa e whao ngā e le 2AP. Tau tala ia I la tau tāpe se Samoa tau mai whaingoa le teimi tau mai le teimi wha Samoa me umana. E se asa e whalongo o ngangu sisi le 2AP. Ia. Promote ale ngana Samoa I teimi uma. Fa mai lole ia te. Ala la so tal tononga. No fatu lole. Wa o ina Samoa. Wa to tele tangata Samoa. E tala noa le ngana fa Peritania. To tele foi tangata lo wano nofo I Samoa o faya onga mai tunu uma mau. Ele mal malama tele le ngana Samoa. Ai te tau ona iai se ala fua e whaata oto mo I la tau ina ia mawhai ona tātou o maia le news le ngana wha Peritania. Tātou tala noa le ngana wha Peritania I teimi uma ia mix le ngana Samoa ma le ngana wha Peritania. And it worked. Tele fo I tangata ma ofisa o tunu o mai fafo. Ofisa le United Nations. Ofisa o malo o fatasi. O ofisa komsina ma ampasa o sa o atunu I fafo. The Australian High Commission, the New Zealand High Commission, contractors, ngata lo ngā lue whaavai teimi, Peace Corps, tangata ua pule I lea mata ngā luenga le malo, o tangata palang. Ia, nā tau te le whaalangolongo I le 2AP. Ia. So mai leo le to ina e tau. Mapsua talo fai I lo umisia fo I lea to ina. Sa peo se ta mai a tau. A o fo I o lo nā tali. Sa o si stai fo I ai. A wai le se si e tua I le banga ruenga. Wana o ie usu po le tai au. Ona o sau lea. E wha ua watu se I tau I le tau le lua. Toi oso mai o ia. O toi fo I mai I le afiafi. E toi wha ua tau le sifunu ma le lua le po. Ona po leo le po. Ai tāle masini na o pesi le vaisawa. Wa leva na whai lea ngā ruenga. Ale ale mea ua tūlai mai nei. Ua fuli lea tunu. Ua fuli tangata. E o I tupulanga te levau. Ua whaalongolongo I ele station fau sau e ngangu mai I tangata. E nau le tō lua, nau le tō I nāmaris tangata nā. E tau talavau le leo. Nau mapsua masavea. And it went on for a very long period. Na wa mataloa na recruit mai ia tangata. Se I mai ia le sunga ia iti. Edi tau le pini mai oi. E mulinu mai le 2AP. Se I mai ma pat mamaia.
No tau whaafonga i le tala le whaasolopito le o te avatu nei. Io em. Se i mai i ale teine na luatu i nei wa umo foila na onga whaasale lau te mai tai o Juliana. Io em. Au mai i te tonu le tua fine ia amsene. Tua tele. Tua tele lava na au mai i te tonu le teimile na. Ia, o le mea ua tula i mai, ua whaalolonga, ua fuli i tangata, lau whai pisinisi, ile le tio, o lo o tele ina whaalongolongo i tangata. Issues. The language. The music. The continuity. It became popular. E o i ofisa o ampasa makomsina ua fuli. O polo kalame sa fai to walk you down the memory lane o le teimila na o te sau le po, o te lela vā. Fai lol polo kalame le na e ta o le walk you down the memory lane. O pese tuai uma Frank Sinatra. O pese uma Elevisi. Doris Day. Jim Reeves. You name it, I can go on and on. O whaawasenga mai. O la u au vaenga whaalongolongo lai le vai teimina o sunga le mali atoa tanu mawhili. Yo em. O Jack Laban, Jack Netzler, Thor Netzler, o tangata sili una mātutua lau whai pisinisi. O le mea na tā ina i eile atunu, o tā ina i eile whaalongolongo, o ina fo ina targets loa, ma mata i tuina ele au whai pisinisi. Yo. Wa alu uma i tupe lau whai pisinisi le FM le. Morris Hedstrom. Wa sau uma i le tupe. Au te tau watu na matua le mawhai ele tu eipi na tau wā. Aina o maa ua leu whengaluanga malito ino le. I tupe maua. Ala na whai atu lau tala langa au te tūla lata. Au mai loa mali whanau le to ina mai Amerika. Na sunga e mapsua Corey Kyle lo ua vea neima. Mau te lofo sa iei fo ina, mau tanga vea tipi au tanga vea ina ua ua le wese. O tele lau whaasa lau o le ua iei nei. O le tala la o le tana whaapea e whaise lotu moli maua nafi ma eisa u wala au ria u te moli maua i wa o le tangata whaavae o le leitio. Ia le na. Tele tala maa lie ma tala maa neia. Ai pe o le ta ina le na o le whaalongo longo le atenu. Mai ele i toe mawhaio na punitia ma taofia ma poloka mai e maunga fo i e. So o atoa sa la whai, so o atoa ma tūmua. I le whaalongo longo. Clarity, very clear. The oomph sound of the FM frequency sound was amazing, something new to the listening ear of Samoa. O le alu la le tupe le alu iai. Mo le sila fia o le autu ma le taualunga o lau tala. I le nei tama i station la i titi na ma amatalia ma le to ina ya mapsua Rudolph Kyle. Na whana nau mai ai isi stations e lima. E wha. Ioi. Lea wa avea nei ma ala leo o lo wa ngā lulu e te to se furu tangata ilisi ala leo, se furu tangata ilisi ala leo. Wha tu langa pese o lewa i teimi, lewa i teimi. O si au tama i sao le nā le whaafunga anga Samoa. O la tātou uo e vavae foe. Ia ma se i whai mai se i puti? Te a whai e te whesiringia. Te a waunanga ma le tautua. Remix. I gotta stay till I die. I gotta stay till I die.
nobody. Hey, hey. Oh. The dream is fading, now I'm staring at the door. I know it's over cause my feet have hit the cold floor. Check my reflection, I ain't feeling what I see. It's no mystery. Whatever happened to a passion I could live for? What became of the flame that made me feel more? And when did I forget that I was made to love you, I was made to find you, I was made just for you, made to adore you. I was made to love and be loved by you. You were here before me, you were waiting on me, and you said you'd keep me, never would you leave me. I was made to love and be loved by you. The dream's alive with my eyes open wide. Back in the ring, you got me swinging for the grand prize. I feel the haters spitting vapors on my dreams, but I still believe. I'm reaching out, reaching up, reaching over. I feel a breeze cover me, called Jehovah. And Daddy, I'm on my way, cause I was made to love. I was made to love you, I was made to find you, I was made just for you, made to adore you. I was made to love and be loved by you. You were here before me, you were waiting on me, and you said you'd keep me, never would you leave me. I was made to love and be loved by you. I was made to love you. I was made just for you, made to adore you. I was made to love and be loved by you. You were here before me, you were waiting on me, and you said you'd keep me, never would you leave me. I was made to love and be loved by you. Loved by you. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Anything I would give up for you. Na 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 na. Everything I give it all away. Na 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 na. Anything I would give up for you. Na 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 na. Everything I give it all away. Na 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 na. Anything I would give up for you. Na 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 na. Everything I give it all away. Oh yeah, 'cause I was made to love you. I was made to love you. Yeah, I was made to love you. I was made to find you. 'Cause I was made to love you. Made just for you. Na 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 na. I was made to love you. Made just for you. 'Cause I was made to love you. Made just for you. Na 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 na. I was made to love you. Yeah, I'm loved by you. Yeah, I'm loved by you. Yeah, I'm loved by Ia ana ana ia li'i, me pese na osana, pa manulo na lofa, pa manuilo na piina, me dia kuma ana langa leri, ai soli para i lalo le fili. Ia ana ana ia li'i, me pese na osana, pa manulo na lofa, pa manuilo na piina, me dia kuma ana langa leri, ai soli para i lalo le fili. Soli, soli, sei soli, soli matu ai soli, sei soli la le fili. Soli, soli, sei soli, tu hai soli, soli, sei soli, soli matu ai soli, tu hai soli, soli, sei soli, tu hai soli la le fili.
visi ana pa maoni tato alo ese mai le kili ala la kai le ali ele lo che visi ano pe ale ui to fonga o ina e lo ai che visi ana pa maoni tato alo ese mai le kili ala la kai le ali soli soli sei soli soli ma tu hai soli sei soli la lo le fili soli soli sei soli tu hai soli soli sei soli soli ma tu hai soli soli sei soli tu hai soli la lo le fili ya pepe stato uma pepe sei le fa le ngama fa manu lo na lofa fa manu ilo na suafa tato vivia tu ele ali ai soli para la lo le fili ya pepe stato uma pepe sei le fa le ngama fa manu lo na lofa fa manu ilo na suafa tato vivia tu ele ali ai soli para la lo le fili soli soli sei soli soli ma tu hai soli sei soli la lo le fili soli soli sei soli tu hai soli soli sei soli soli ma tu hai soli soli sei soli tu hai soli la lo le fili Soli, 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 soli. Yo, yo. Quai soli, ah. Sau. Abu vai le fili le o savali mai. Onga foli nga pe o se sau ai. Pe o se kanga ka o sau fia ai. E folo paka ko o e lai lai. Soli yo vai soli soli amalu. E fili au le anga u fa u. Kali ku loange ia Yesu. O ia o le kupu o le file mu. Sabaku ai soli, soli, soli ma tu ai soli. Sei soli la lo le fili. Soli, soli, sei soli. Tu hai soli, soli, sei soli. Soli ma tu hai soli. Tu hai soli, soli, sei soli. Tu hai soli la lo le fili. Soli, soli, sei soli. Soli ma tu hai soli. Sei soli la lo le fili. Soli, soli, sei soli. Tu hai soli, soli, sei soli. Soli ma tu hai soli. Tu hai soli, soli, sei soli. Tu hai soli la lo le fili. Aloe whaafonga pe le tautua mo oe le si ufonga o Samoa, le radio Samoa, sfulu lima i vatolu a moi au kilani. Whatalo whātulu tua whine a Elaine tui sa ula pe telo. Ma lon sui fua madwia i a te oe, ia male a inga foi i au se tānia. Whatalo whātulu au fionga whanti a loa, loa o le turisi Samoa live. Ia le fionga a whanti, ma lon le sui fua madwia whaftai foi i lau au nanga ma tautua. Lau ala ata ia malau fo i televisi lo longo puia li i ai ia Samoa i tulu inga e fia le larorangi. Whaftai le mafuta mai i le tautua i le so. Whatalo whatu ia Jericho Motorweight. Mai fo i le whai o Jericho la tauia. Whatalo wha ma wha whenua i tufo i le uso pele. Wangu tutia. The Rose Lose Dominico. Whapea fōi ia le tina matua, ia muli anga tele la sela, ia whapea fōi ia le uso ia au pa au Peter, alo, ia masi au tau fōi a inga, i le nei fōi ia wauli. Whatalo fōi le tātou nuu ori, te lenga la te moenga, Felice, ma le tausi ia toe, ia whapea fōi le no whaalo, ma le aingali, ia mai se fōi ia le tātou nuu, io e sui so fono umalo masani o na tāwhau mai vātu tātou le whelo i lava ia e le taltanunga ma le
Fa moi le tua lo fa penao na mo fo lo to soifua. Fa talo fa le tato nu o le tulimanu. O wa o kele ungu. Lo vionga le Palestine fa utangia. Pala sina kitiona ya male fa le tua fo ia mele ya me se fo ia suis fo no uma lava le tato maftanga na ele tulimanu i New Zealand. Ya male usu matua fo ia tawalangi ya malo po le telinga fo e ale alali malo le sui fo mria ya mauto uma lava le uso ya miti talfatu o le uso ya kiaka ya ma le ainga ya me se fo le uso ya ulungia fatalfatu ya te uto uma lo mfayo na mafuta mai ile unanga male tu al si fongo sa mo le so ole aso na nafi ole aso fa bito lea e fa ilonga inai le sauta o tele i matau le au fainga luenga uma ale malo i Samoa fa perfo i fa la putonga tu maoti SOE State Owned Enterprises matanga luenga SS 13 ministries o minsta lang lango malatu matanga luenga SS moli e tuai le fa malo mal fa ftai ile tautua ane yalo matama whanau o Samoa wa utau sanga mai ilo utali tonunga o utau nei o tau fale mau o le malo e tua i ai minsta mal malo minsta lango male malo Samoa le cabinet le parlemene e whaatino ina ngā luenga ese mātinae. Awa o umona o ina o tau i le tomai ma ngā waa ese whaatino ai le tautua i le malo sa mō na tangata. Lala le nāu te whaingo i nai o tau. O tau o le tau whale mau o le malo sa mō. O le tua sivi ma le iwi tū lea. O ngā luenga uma māti na e ale tātou malo o Samoa. Mo le tele o tausanga. Talu mai o na tātou tūto o tasi le awhewis lau ono sifuma le lua. O le tatalo le nā ma le whaa malo o savea. I le pa ia mawalunga o lau tau mamalu. O tupu mai o le atunu. O fale upolu. O fale tua o matausi, o saoao, o au manga, o i lātou uma wa whailo lātou sao te tonu o le malo, i so se matanga luenga. Ia whaamanuia le tua, i au tau tiute ma whaiwaro filima, ia whaafua lolo tau soifua ngalue, le soifua au auna ma le soifua tau tua. Ele ngā tei lea, o le vaenga tū ma oti fo i o le private sector. Business ma company ma au whainga luenga ma whaululunga. A malo whai o le whaiva. A malo le tautua i a Samoa. Na paulea. E pei foi o na au whai atu le teimi o sola i le teimi o ngase o malo. I le whememe a i ma le mautonu o le tātou o tunu o. I le vasenga o le au whainga luenga le malo. Wa mai a tau sanga fast fulu. Tō tele o tau sanga i mai ngā luenga le malo. Tō tele to i malama lamba pei loa foi. Seisi fai ngā malo nei tua mai malu matu. Fast fulu tau sanga o tau tua. Ma le wha maoni. Ma le puna wai. I lalo le taita inga. A tuila epa. Ma le hero pipi. Ai o se tasi leo vaenga sa... Ta oto ai le toa. I le mautonu leo whainga luenga. Po ai le tua e au auna iai. Pe au auna i le tua o le malo fau o tulai mai le fionga te mai tai pale mia malana. Ka peneta ma le au waa. Pe whau au pea. Ona au auna ma tautua ma wha longo. I mea e wha tonu o tuai i la tau. E tuila epa os tangata ua whao hai le tofi ma le pulenga o le malo o le o toi tū malo
Le ala le nā. No whete na i eile ulunga. Ia i la tau sa tutui matangi olo. Ma faa malu i le fono. Faa malu i le tula fono e peo na iai le lo ia siri. Iai fo i ma le whailau tusi i le fono awa o whai tula fono. Manisi fo i sa faa ululu iai matanga luenga. Different ministries matanga luenga te tele le malo. Na mafua i sea. Ina ua le mawhai o na taliaina e le sa avea matiktai le sunga e tula e palona whaia ina male to i lalo popo i le whainga palota. Whaoa le tofi e avea ai o se tiktai ma se pale mia e toi fo i mai e tiktai le sa folau o Samoa. Na wha waua i pea na piitia i whina ngalo le au whainga luenga ma i la tau sa whaululu iai matanga luenga. Le leo tui le epa. Langa le ia se si leo, fau, pe ese mai, o nisi o le au whainga luenga. Na o atu todo o matanga luenga, ile ta i se fulu valu tau sanga lo lato matutua. Se fulu iwa, luas fulu maritasi, luas fulu maritonu, wha malelima, ina ua whaato a wha uatu universite, mo lato wanga waa, ese wha pitoa. Sa tasi le leo mamoe e whaalongo ma iai le lafu mamoe. E na watu mo lai mai le swinga le whainga malo. Ua whe mea iai. Ono o tai fou o whilifilia e le atunu. Ma tōwhia e le atua. Le ala le na. Na tū lai mai iai. White na inga ia. Wa le mawhai e nisi le au tau whale mau o nau si ustai tu mai tai paramia. Ai whaalongo pēr i atu le e pa mawhai e le whaatanunga. Ai o le o toi paramia ma tai tai i le malo. Le ala la le nā. Nā watu ai le tu o lalo. Mautou whaafonga pēr i le tele o au whaasoa. Male wha maoni. Male le alo. Male le fefe. Ana o au o se whautua whaapitoa i le malo. O la utali. Sila matangai i le employment law ma kon kalate tangata nei o lo whaatau te e le malo. Mō la tūlanga ma tofinga i to tonu o whaalapu putonga, tū ma oti whaatasi ai ma whaululunga o matanga luenga SS fulma le tonu o le malo. Po iai se clause ma se vaenga o le tulafono le employment contract a lea tangata e ma whai ai o na wha malo lo alo ia i lalo le tulafono e au noa. Ma le toi whaasanga tau mai i le malo. Ina ua lea ia ina. Ma lea mana ia no lato wa ia te tau. Whaatasi ai mani ai a ingolo iai i le koni kalate. So what I'm saying is that those who were chief executive officers in different ministries, they were uncertain of who to listen to, whether it was the new government or the old regime, because they had no other prior or previous government and leader to listen to. They came to the ministries when they were very young, school leavers. Some of them have graduated with degrees from various universities around the world and returned home to serve. There was only one person that they listened to, and it was obvious it was Tuila Epa and HRPP government. Lei masisi leo fau na masani ai. Ala le nana lai ona whaafenga tā. Ma whaafeu le mata upu. But as I alluded you to, if I was a special agent or a special advisor to government, I would advise them. O te le whai atu e tuli. Ai o te whai atu
to revisit the contract. What are the clauses in the contract so that they can be let go or terminate the contract under the law. Ina ia whaamlia ina rā wala le tūla whono. Ma whaamuta ina ai kon kalate i se tūlanga alo ia. Au te toi tō manatu i se whāteita inga lata mai e winga i nisi sa whaululu i imata ngaluanga ina o lātou sila loa. E le ai lai le toi fo i le whainga malo fau le nei i lona tūla i mai. E le mawhai fo i ona toi whina wina e tūla e pa lona tūlanga o le fo i mai e te ta i le malo. Nei loa le i tangata nei, ma o ni tangata ātama mai la ia. O lo o iai le tō whāma le whau tautanga, whiri wa iai, tū na i muni au, ma lātou i loa. O ia o whātau te e nei la, i le pāle mia fau, ma le taita inga o le malo fau. I tuli au, ai whawhiwhea le whaswhalaua. E tū i lungo le laulau, mō la u whanau. Au te tui nātu se tasi o suwafa, whātua tuaina. Ma o se tamali i fo i leo le atunu una whai ma whāteita inga i le toa tele. O le tō whāia anga Philly Shem leo. Sa whaululu i aile mata ngā ruenga o le ofisa o le pāle mia. I le nāwai tau o tui le epa. Tasi la wala tilo i le tangata toa male ata mai male malama na musui e le nganga. E sui le tūlangi e angi mai aile matangi e whaasanga i aile sao lona. E whalau ai. Ioi. Male la e whalau ai. De me angi mai ele matang. Au tau sila i le ta mali. O mea uma na whaatino, na whaielo na wha maoni. His loyalty, his brutal honesty, and his conviction was to follow his heart and the rule of law. Was sui le whainga malo, ma wia tali tonu ele toi fo I mai tui le epa, o le malo fau le malo nei, mai o ina na whaiela na whai unga. Le aso nei pe o le whai unga fo le me le tusi I Yosua. Nā whiriwhiri au tau le aso nei, po ai tau te au na iai. Po tui le epa, po a whia me. Ai whai mai anga whiri, I lana tau tinonga ma le tilo iai. O nei, au te mulimuli I le mea o te mawai le ola. Ma wha amri I nā I au I nei, au nei tuli I nāo. Ai puniti ai ala manuia. E tu oele whalawa ma le pata. Ma wha onga ma wha ofu la whanau. Ma tausi la wainga. Ma whaila umonotanga wha le lotu. Ma la umonotanga wha le nuu. Ma wha la lave o lo wainga. Li liulo. Li liuloa. Te wawa ai atu ma le momomo le loto. Ioi. Ai le I vaelua ina. Le I vaelua ina. I lo uvoi talitonunga. E iai matu maupea lona alofa. I atu le epa. Ma le la ua maftanga. Their personal relationship. But time has come to change the sail of his boat. Because he cannot choose to serve two masters at the same time. So he chose the new government and chose Fiume and the fast government. Yo. Whāteita inga tā uolena. Lea la o tau sila tu nei iai. Wa masuinga malia I fo I le tofa. Ma le whautanga isi. Whaululunga o isi matanga ruenga.
tūlai mai o tau o tau whale mau. Whaau wau le ngā ruenga le lei. Uma foi le vai tau si toi ina. Tanga iane leo ai o le tai. Mahalo alo ane. E tau tua lea tai tai. Awa o le mea le nā e tūlai mai. A uma mai lava lea whai ngā malo mai o tai tai. O ese atu. Get out. We are here to stay. O tau o tau whale mau. E le minoi o le maa le fulia. O le ele ma le malo. E o whai ngā malo mai to e o a o tau. Tau te wha vau. O le ala le nā o le wha lupenga. O le tau whale mau. Tau te le minoi. Sui pulenga i lea taimi. Ma whai ngā malo i lea taimi. A o tau. You don't shift your loyalty and your honesty. I lau tau matafa i oi ma le matanga ruenga. Olo o tau tau tua ma puna wa i atu. Na wao mea i e tu mai. Au tau whaatau te e ma te te pele leulunga ma whaatau tā i le malo. Whaatu ala i le malo. E le ngata ua whafo le malo tuai. Ai u ina tu lai mai mani whaalawe lawe i ate o tau. And no one will come to your rescue and save your butt. Not too late, pa. Say vanga there are any discrepancies within the clauses of the employment contract. Ona mawai lea. Awa, awhapea te toi whinau, ele mwhaina toi fo i mele ngā ruenga. O leo o pu, o iai le mele, o loa le malo. Na paula me mwhaina whai le malo. Ia to e whamalia ina le tūlafono, i laua ia te tau. Ma to tongi se vaenga o lau kon kalate. In terms of civil money claim or a compensation. End of the story. Ole mele tu lai mai. It's tau na matala ye. Ole a ngai le lumanai. Lea o tū le malo, e omi tau sanga o tū le malo. E te fiu e to e tau mawhai apalai sisi mea. Sei vanga nala o tuli oia o se lo ia, po se fo mai fo, ne vaile ne aru e whai lau practice. Pe whai sisi au business im wha tūlo office, a se upo lo tau ilu whale, i sisi ministry al malo, po sisi matanga luenga. Wai loa, mono fo ilo le malo. Ma o tai tai, ma wha ululunga, o le min stam, le min stam, le min stam. My guess is that 99% or perhaps 100% you will fail. You will never be able to come back in another ministry. Wa wo fai tawina. Ma mawina. Lo fa tawte. Ele mana mia wala u fatuangal night malo. You can never work together with people that continue to object and continue to protest. Le mawhai o na ngā lulua se whai ngā malo, mase au whai ngā lua ngā mani tangata. La tau te tau, whātau te e pēr i le whina ngalo ma le tō whāne malo, maana fuafuanga alu ma mao, mōle manuia, male lumana. O Samoa. Elena. Nai motu ngā awhale nā wā o na tuli o ele saula le si tangata le na wha o so o e. Ele sau tula e pa sefe o e po le ala. Manatu i lau wainga, manatu i lau whanau, manatu i mea. Le ala tupe, your livelihood, lo manuia. O whela a mai. I wanga nā o umaloa i lo le ise me, yo lo mai lo tā pena lo male. Ma ato lo matua ma tamaiti ai o tuila pe o mai i New Zealand pe o i Australia po fea lava lalangi a ngai ai ia o le
Pei foi la o le ta upu leo o mai o pea i le tele o whawhi tauli. O lo tula i mai ngā luenga whawai teimi. Na batu si au tu a lalo i le fionga le minsta i le mawhatali noanga sa whafonga ma sila i ele atunu. I se awala i me whai ona fo ia tangata nei le tula i mei whawhi tauli nei a meise terms of references of recruitment process, the whole process. I le whaatawa lenga atoa o le whaatino ino le ngā luenga. E a mata mai le melea o le selection process. A whenawhai. O lo i ai tu tonu le matanga luenga lea. A le whionga i ale atinu. Nisi wa lewa na ngā lulue mai ei le vai teimi o tu le epa ma le HRPP. Ma le matanga luenga lea. I le fili ina o tangata e o ma e le whaamria ina o nā tūtālusanga. Why? And those people, tangata ia, e leo ni tangata le lei. Ma o tangata po i nei e te tauan a mata o nāru e lole salalo. Ma vele ese. No. Nā e sila fia ele minsta. La sila fia e whaururunga ma i la tau ia lea olo i ai tonu al por kalambe le nei. Tangata mai le vai teimi tuai. Wa masani ma ua lewa nei i. E ata mai luma. Ae matua i se ori lava ma satani ma pongi sa lato me olo fai le tunu. Le polonga i nei. Whawhia na o is tangata ai nonofo a is tangata o le tua oi. Kilo mai si a inga fuma ia o la fo koyo a koyo fo ko ko lele a fanga a tangi tu ile lo matua fa mai ia o fa ko fo inga nga ave applications a si fanga wele o ye pa uye something is wrong, something is going wrong somewhere. Weed out the problem, and the problem are those people who have been there from day one. They're so used to it. They have their own mechanisms put in place for their own safety and for their own benefits and good. Talalena e tau waitili. Le toi tanga I sila tu toa ile a walai whaatino ai. Revisit, review the whole process, terms and references, the recruitment process. Ya lawa mane, te oto si sila mai nei. E tolu wafe tangata i mnau mi New Zealand. Tolu wafe le mnau mi New Zealand I le taimi ale nei. Nā ua fo I tutuila. Le komiti o fe whata wa inga tutuila ma manua. Ai lele mai le mana onga. Mana o mia le taimi le nei le tasi le afe o tangata. Right now. For Starkist and other professionals in American Samoa and Manua. Now mia la IT, now mia la whayaonga, now mia nurses me whapena. What will happen to Samoa? It will be brain drained. Wa pe le tau wanga fo lele. Wa ta tau se ai ia le popo, le sua o le popo. O mawhauwhaunga, o to mai, ma ngā waa, ma le ata mai. O Samoa. E atina e eilo nā tunu. O ta tau ese avea, e sui eile lolo o e leisi atunu. E whai eile atina e leisi atunu. Nala fōle nā na saunoa eile fionga eile. Minsta, we have to put a little bit of control. Ele whapea, o le a tau fiofi ma mau, ma tipi, ma tā vai loa, le ai. There has to be a control. There has to be a process where we have to review the whole process and revisit and readjust. O le mea le nā. So se
a fonga i le mea neo tu singa lo marasi anga le tu singa le policy mas tu la fono fa vai ina i mawhai e ala na whai le mea tu la fono ona i eile mana onga ina ia wha mali eina le mana onga le ale au tu o le natu la fono e te sila po le alo na afianga e wha feo na tusi se tu la fono mo le saung le mu ma le wha tino ina e wha feo na wha ofi le tu la fono leo. How are you going to write this policy? If there is a need, there is a particular policy that has to be looked at or written. How do you implement this? How do you monitor this? Fa feo na mate tuina pe o ngalue pe o le leile tu la fono na tusia pe le ai fo isona nga o atu ai ngā models e mwhaiuna a vea mo whateita inga e whatino ai le tusia o sia tu la fono whapitoa mo se mana onga whapitoa iole na o mea umalavana ka te tau na toi sila la i ai. Ma o se tasi o mata upu silio no ngonga i sa mo le temile nei, o le tala pepelo o tangata. Ma le wha maoni o tangata. I oi foi nei loa, po o le watu o se tupe i tangata i o lo whaia recruitment processes ma. Ma tiri eo na o whaafia tei whaalima, tei whaono i tangata ai le i se mea. O nei masa o sa songa asale whaiva ele asale masala. E iai le matenga. Fa fen foi mai wale o fai ngalunga ele o toi fai ngalunga o nisi wo fai lato applications ma fai lato talo sanga ia vanoa nei ona va veo lola ia lea ele fa malolo fa ma vai o lato ngalunga ma lato fingo ai te tau fo na mulmuli ta is a process se ai inga e tuli mata i ele tangata leo mo talo sanga mai pesa ngalue pele ngalue le mafu anga wale ngalue afa pe va vai atu ngalue ai fato afa ma vai ile lua vai as pole tolu vai as toluai ono o leo o sao malaki mai i ile se i lea o tangata whai ngalue ngabilan talo sanga i ngalue nga fa vai teimi au le ala ngalue nga lena whai ngalue ngai se whai a onga po se leo po o se teine tausi mai pasi ona faile ia i le fufuanga. Oh. Nei loai. E le wha maoni. E tala pelo tangata. Tuli oi, mai se wha maoninga. Mai o i le nupi whapo, tipini ala tō la fonga ma tūlanga wha pena. A le ale mafua anga. Nā lai, ona wha mawai i le ngaruenga. Whether it was an honest, deliberate, or a legitimate reason why you actually resigned. Ele tulia oi. Ele tulia oi. Na e wha ma vai malo loto iai awa wa e lo le le meleo e mana o fai o la e apalai i le mele. Ala mele na fai mo tanga tele o ngā lue. You deliberately, intentionally, with the right frame of mind of your future plans. Ja, lofa mai le tua vai lua tusa so tātou manuia. A mangalo foi se upu wala vale ma le tau tamali. Tau la ulu i lau wha whongel ne yaso. Nai motu ngā awhana. Wha soa i aile ma whau. Ma ta oto atu yo au tawha. Ale lei whanga, ale lei. Ia li ai o le tua au. E laka mai lea au ne me lele i lau koki. Ia, ahe. Wapan vi atu le tua i ne yaso. O a ngā ruenga, ma fuafuanga. Oi! Toi titi la vangalo ia tau. La tātou oe tāle pese leo le oso.
tu le pese lea. Ia mana tua le fiafia nanei. Le whaafiafianga le nei le sunga ya tunai matia. Junior Vailua i le palataiso le fiafia nanei. Ioi. O le la tale pese lea la whaile tātou ta longa e maua isau free ticket e te malanga maoe. Ia pe te urufale ai fo ia le isi togi le fiafia nanei. I le whaafiafianga le nā. Tuna matia Junior Vailua a te tala le mafutanga. Usi le whaafonga. Stasio pese le whaafonga iei le fiafia nanei. I le konseti le nā. I le palataiso i Otara. Whaatasi ai mo le tofa ia. Le apai. Joe Vailua. O le sunga ia fiu semo. O le sa lani. Alo le sa. Ia whapea fo i le sunga. Ia sua. Tolu maanave. Sua misiluki sua. O te fo i mele musu i lo ufiuma. Futuma oe. O te tau tau o lo uingo. Pea o moe. Le lau lau ni o tofu le nā le siu whonga mātungo fie tuna I mati a Junior Vailua malana kona seti le fiafia nā nei nā le palateiso I Otara o le visini mo oe I le awaunu le nei tau mai ni afiu anga selua o le sunga ia tuna I mati a Junior Vailua olu o tas o I ai tolu fitu tasi lima iwa tolu. Ioi, tolu fitu tasi lima iwa tolu. Sa o lautali, ia, ua maua au tickets e lua e te o ai. O res ticket e aluai, o ia res ticket e aluai leo sola I titi o lautolua.
Wo wan fele nei mo lunga. Ya, talo fa balon so fu beria. Ia, talo fa lava. Ole vala aulon tolu. Le watasi ya oi talo fa se saula. Ia. Afenga. Ia. Hello, talo fa balon so fu beria. Ia, de swafa. Tau, feme te lalai tau. Oi, kalango Eden Park, Sentinian. Kalango Eden Park. O inge ke sau mamau ama inga ile mele la fai. Mele le emor support. Ia le na. Talung kamfanga usta kwa muri musika. Ia le leksi amoyam. O la wa ama samai papasakau. Ia. Ia, tatu vala aulon tolu. Alo te po mo ia Ia malo fo i le swafa. Ia, o Meki. Miki. Oi, Ia, le lei. Ia se sau le kali la kou fia. Ke ia walwa kwa pe ko pe kwa la ukari dia. Ia. O ke alwa ku ngai ia fenga male o va. Fenga male o va ale misi fo yoi. Talo fo malo so fo mria. Talo fo malo so fo. Ia, o loko fanga male va. Oi le swafa. O le lio kalolo Scanlon le kaukala. Kalolo Scanlon. Yeah. Yeah, le lei. Yeah. Congratulations Kalolo. Wa man malolo sunga I tickets e lua. Yeah. Yeah. Okay. O leo le mala au I o mata watu lo swafa ia malo falitua ia po sau paanga fo I te lua savali vali I le afiafia na nei. Yeah, ka ko fere nga ngai. Ia wale lei fa soifu. Ia. Ia fa ftai. Ia le na le tautua mo oil si fongo Samoa le radio Samoa su lima I vatolu a moi au kilani tatou wo ilisi pese lea al manga ia ilisi pese lea ala kamo fa mula fa malia kua le au fai pese lea maunga si ilak momole le pese lea si uso ia lea la watu le si pese tuna I matia Junior Vailua o koui ala ufa malepe ainga. Ua e whaamanusina, sita ua ainga. Lole ono sai, le vautu aina. Wahe tala fulu, matusi mai lo lima. Ole a ua papalato e fa sapa sapa. Le mafutanga, ele ilau lau oe, o oina lau mai au. Na e no fofo ilea. Ia le na, se tasi o pese la e whaafonga fo iai le fiafia na nei tuna I matia Junior Vailua fe mai o le whaamalepe a inga. O le pesili, o le pesili le la alwatu tolu fitu tasi lima iwa tolu whaingoa mai nisi e tō lua o le tō tele o le au pepese I o le a whaafifia e lango sua I le whaamoe o le sunga ia Junior Vailua I le fiafia na nei. O le vala aulona tolu e sao, o le vala aulona o le a waku le tako ticket. Le lei fai lo mai, le swafa? O John? Malo John, ia. Ia, alo se fo. O ai nisi e to lua
Awai to tele au pepese ma le fafifia le fiafe na lei o ai nisi o le a fafifia ma so soni le show a siu so nani. O misiluki ton ma vave. Ia ma fiu semo. Ia, ana e sa o mai a fiu ale te me o misiluki tolu ma vave. Ia, saulesi talo fa balon se fua. Se fua man via la ocean saver. Ia, le suava tina. O pai. Maro pai, ia, o ai nisi o le a fafifia na nei pai. O chofai lua. Ma semo. Ia, le lei va tai pai. O le mana o mia ia ma ngua matai o la uli. Ia talo fa balon se fua maria. Fa balon se fua saver. Ia, le suava. Uso, sa unoa. Ia le sunga ia sua tonu ma na me siluki sua. Tasi. Ia ma kalenga ia le apai sunga ia jo failua. Le apai jo failua. Le lei oile swafa atoa o Spencer Uso Spencer. Yeah, le lei congratulations brother. Yeah, lua tickets here wa fa mawina mo oi ile fiafia na nei. Tai grava lo fionga sa ver. Yeah, wa le lei fa soi foi. Ale na e alanga whika kengi o le mangongi ke le oilo le ka ele a watu whafonga bai le tunu o ka ele ngā ngi sole le siau o ta ele o umono tau wha malu ioe vai mo o tau ia o tau ia o ma whanga le whanga lango ia au alofa fa mole fa nga sa o ale mam la to ya wala nga pipi de me Congratulations Kalolo Scanlon ya mole uso Spencer ya lua tickets o le ua wala au o ile sunga ile o tuala ta o to swafa ile faitotoa ya on o to nga ile manuia tele level fa mo na fia na nei ele sunga ya Junior Vailua ya ma perfo yo tanto uso le a pepese ma fa fia la fia na nei le pai jo Vailua ma perfo le uso ya su amisiluki po tonu manave o le afionga le sa lani alo le sa ya fa perfo le telenga ya fiu semo ai fa sili lava ya mnuia maua se leo le lei ya ole telenga ya tuna matia Junior Vailua ole a tatu wo tatu te tau mawai ya mnuia tele lava le tatu tunu ma ia fa manuia le tua i le sapati tai au ya ona tofi ya me se fo nga wenga le vas fo familia fo i le pa ia maulungo le tatu tunu i lungo le app fo linga me se fo le tatu YouTube channel fa mangalo se leo le ona o te tu o to se tasi o pese se vea mana tua pea oe soifua pa ia manua. Thank you Samoa, have a wonderful weekend and a beautiful Sabbath tomorrow. To our friends on YouTube and also on Facebook page of Radio Samoa, have a great evening. This is one from Sevilla for you. Ai ona olo alofa mo oele ma faina